with stadium. Fai se tātou lotu, o no tātou wheiloa i alo i aile i se taimi o mua. Tātou tāpo i atu le tua i le nia fiafi, tātou vivi atu i lona sua whapaia i se tātou pese. O lea o whaia si tātou te talo, ia o tātou whasolo aile i porkalame fuafuaina o le nei aso. Tātou ifo ma te talo i le tua. Le li e lo mātou ta māpa i ai. O le ta mā lofa lava la ua fio. Wa ali alitino mai pea le moni ma le ato toa lo lofa ilo mātou wola i le nei aso. Mai lava i le tai au se i o mātou o mai i le nei vaenga o le aso i na ua ufitia lo mātou i tūlangi i le pōngi sā ma le pōliuli.
Maualunga pea, matu mai pea ia i mātou lea lava alofa tūnoa o la o fio. Wa e whaali ilo mātou ola. E mise fo ilo mātou malosi. Mātou mana tuna tunga manatu mātou te mawhauwhawina. E mise fo ilo fiso ta inga manisi mātou te māsani ai. O e fo i mātou te ngā lulu e whaatasi. Wa unoa i mātou mani popo ngā ili ni yaso. Te uti mawhaiva sa la masi i ai u tangata. Mātou vi la u fio wa unoa lawa i mātou mani popo ngā mani whaalawe lawe whaafua se i tutupu mai. Ina wa e ta ina ma e mawhtaina lo mātou wola ili ni yaso whaaftai. Whaaftai lo wha mawhana whana mai au ve sia pea i mātou i totu ngā masani o li ni yola. Tele lava ina o mātou le lava tio na whaapali. Ia e peita ilo le tu la fwa i a i mātou. Mawai pe i mātou au wha mawhana whananga le li ie. E ala ilo mātou toe suia o mea o wha le tonu. E ala ilo mātou tapa atu i la ufio na e fisosoa ni mai lea. E te nane fo i o lo nganga pa ia lea li ie. Whai lava lea ma avenga e mai o mātou loto wheme mea i lea temi ma lea temi mātou te mawhati ai to tu ngā o le soifuanga nei. Whaaftai le anō noa i au mea lofa o mea uwa aia e o mātou mata, mātou te whao ngā ina, māli lie ai o mātou manao. E te nane fo i le li ie i lo whaali mai o mea umalava e tau i ai lo mātou o la whaatua le li ie. Tau lava ina o mātou mawhauwhawina mātou mana tunatu lo loto le li ie le pa ia o le alofa o la ufio. O na mawai lava lea i mātou le toa maalia i tutonu o mātou ola tato tasi. Ia le li ie mautua tuia i la ufio lo lava vi inga malo mamalu sili ese o le whanetanga ma le whamanu o la ufio lava lea e au i mea uma. A o la mātou whaaftai le tua. Alofa ma ia e whaafafonga ina mai. Tuna atu pēr i lau fio a mātu ngā luenga ma tiute o lo whenga i malau whanau i le ne yaso. Ina ia e lofa le atua. Mata ia laina e lo wanga le lei e te nane fōi o lo whaatasi mai e manu iai mea uma. Wha mawhana whana mai ai mātou le li ie i mea o ve si ai o mātou langona. Whaile ma venga ma mawha ia i mātou. Alofa le tamae ma ia e wha toa maali e ina ma e wha mawhana whana ina pēo mātou langona whe me mea. Mātou wāla au ia te oele li ie. Ono i mātou lava o se whanau le tonu i luma o lau fio ma lau sila whanga mamana. Ai o iai le loto wha mau lalo le tamae. A leo ma mea wanga salai mātou ila tātou pale whianga iai. Alofa ma ia e wha mangaro mai. Mātou tuina atu pē lau fio o mātou ola vai. Au nanga e pe ono mātou whianga iai le neia fiafi. Whaatasi mai oe ma ia awina mai au mea whainga luenga o manatu ma upu. Ma whai e o nao mātou ta penala ina ia fo ia i pēa le vi inga matu mawai i ate oe nei o i le whaamamau. Nā leo lenga mali te talo. Tuina atu pēa whaatasi male tele male anoa i o mea o mamafa i o mātou manatu alofa le li ie ma ia e whaataunu ina pēa i lo lava whina ngalo alofa. Ono i e sukeriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Wala atu ai pēa la mātou te talo nei. Amene. Let to
e faia te oe awalo malo file mua ua pa atui namai e o mai uma atunu e foia te oe awalo malo file mua ua pa atui namai ua pa atui namai ua pa Ya, le ua mai anel tātou whainga taulanga pupu. Ya, mau tātou manatua malangona ina ia alofangia le atua. Ma ia whaafafonga ina a tātou tālu talonga, ia a tātou pespesenga, e ta pena ai se whainga lotu tātou te vivi ia i lona suafa manu malo. Ia, ai te nane whoi olo tātou tua mamana i langi. Ai o le whaafeiloa ia le siu whonga o le tai o whau, ia, malo a fua ai lau o maua i luto sui fua manuia. Malo le folau, malo le pale, fi tā whoi, ai te nane whoi o la vasinga, sefa sa whenga iai, le ne yaso malo le ngā lulue. E are manatu, tātou te tau whailangona ina whaatasi le mawhatia, i winga masani o le soifuanga nei. Ai o le memoni lava. E le tau mamao lo tātou tamai le langi o tātou ola. E fesoasoani mai pea e toa maali ai. E te iau o tātou popole lava. Ai o le temi lava e tui nā tuai o tātou langona i lo tātou atua. E le mawa e le pini lava o na pai mai. O le nganga whaaftaila le nā. Ina whai fo no tātou whailoa i le langi mamai le nei aso. Ina ua manu malo uma lo tātou manatu. Mai tātou uma i tō ngā sa whenga i le nei aso. Fōlaunga sa whapenao na taapea i le nei aso. Le whitai whiau mga luenga. Ia a o le lava ua o tō pali. O le a ua o tō sisi le atu mua le tautai. Ia a tuela ia mavivi i lo tātua tua. Ona o lana pule whaasoifua. A o le whaatalofa ma le whaafeilua e le si ufonga le taia fau talofa lava. Whaaftai lo tō a fio ma le sumai, ma li mai ma tala mai au leo o tātou feilua i le malai. A te nane fai o le porkalame al si ufonga le taia fau. Ia, ma tō te whaafeilua i atua i lo tō pa ia ma. Sā ma whainga tālo tātou tunu, tālolo. E le to e tau nāpe na peina, ia pe to e tau pau ina whaatupe o mumuri se leo, o le au nanga al si ufonga o le taia fau. I tū te tele o lo tātou a inga Gerisiano, ia e te nane fwoi o whaiva o le tala le lei, o tamasā o le lange, e te nane fwoi lo tō whaiva te talo o turi vai pēr le atua ina ia whapa ia ina le soifua o Samoa, mā lōre ngā lurue, whawhelo e atua i le nganga whaaro. Ma tō tausi o le tātou tunu, i tamām tina mātutua, ia, o lo tō whaiva te talo, ia, a tonu o le nei fo i manuia atua i mai mātou nei, whaaftai tele, ma whawhelo e atua i le nganga whaaro tāro whalawa. Ia, o le tautua al siu whonga le tai o whau le nei as whareile, alo maia, o lo ma ba alua pēr ma whaatonu o le nei au unanga,
ona fuafuanga fo'i ia I malo whaatara noaina I le nia fiafi. O alua tuai lama le whionga I le whaatonu, le sunga le awa o ia tui le epa sua whaafte sua. Tenane fo'i o tātou insinia I le nipo ia o le tumaita I a vira sua lalo ulu. Ia ua loa fo'i o va mamau ma vala malani ua unanga ia ua maua fo'i la vanua ia siasi mai ai ia ainga mamatua ona o aso fia whailungaina o le nei tausanga I le Krismasi le o tātou toi whailua e ma le tātou sifi insinia le whale tua ia vira sua lalo ulu. Ia va pēr fo'i le sunga ia Dani I Pakati ia o mātou umale nā o le angalu lue e le ngai whainga tā o tausa mo e le whaingo fia ai alo mai tātou mafuta tātou le whai tūla ia se ia mahe a fo'i teimi whaatapula aina o fuafuanga al Facebook Live pe o no mātou whaangaina ia o na tātou tau mawai ai lea I se teimi o mua. O le mai le tūla e ono ia o le tātou malo whaaronomia fo'i wa antofa mo whaatale tanu noanga I le nei fiafi o le whianga le li whai pule le fitelainga ia olo fiti va ai ia ona tūlanga lava e pe ona o le o toi pō malai I lo tōsi la fia I le whianga ia pēa o upu whai o lo tātou malo tuto tasi Samoa ia matoto ngai pe ona ia I le nei vai tau ua a whaina ai whina ngalo o le tūlanga lale nā ia maua aise whelo inga ma le fitelainga ia olo ia pe atali tūla e ono ia I lea whiawhinei a o le tūla le nai whai lo tātou o tunuu. Paanga maua mai o whatas mai le mwhai o na o mātou wha lau ina atu o tō sua wha lau tau wha whelo I mai wha manuianga ia te nane fo'i o le wha whelo I ma le wha tālofa mai mo le atoa le nganga wha whitai ia mwha whelo I atoa fo'i lo tau pa ia si ufonga le tai o fau tālofa lava malo soi fua manuia ia ai la tātou le pesele nei e whanau tele ai sa mātou whawhelo ai ma o mātou wofa lofa atu ai lo tau mafuta mai le nepo o si mai whafonga le tātou musika le nei. Samoa Atalo Fatu Samoa Iepa Ema Opamanu Papu Bonamaya Eseyo Fa Afiatu Papu Bonamaya Eseyo Fa Afiatu Sabar manur ma'akolima Seyoto Nomo fa'atituila Sifa afifiatu Otamale tanifa Sifa afifiatu Otamale tanifa Tu mai olita patalofa Oa e tu mai le si kokoma Apa yesi pasela manga La koi komaba Tu mai olita patalofa Oa e tu mai le si kokoma Apa yesi pasela manga La koi komaba Apa yesi pasela manga La koi komaba Apa yesi pasela manga La koi komaba
O leo tūlai mai tātou teimi to e 3 minute ona tālea o le tūlai ono. Whawheiloa i atu ia Elena, Tapunuu, o Ese Foleni, ia o nisi foi o lau mafuta mai, o Perry Mulupola Sua, ko lita a Aloema Went, ia marol soi fua manuia, whaftai le atua o le nai, maulunga pēr leo ina o le masina, lo tō soi fua, ta ina file mui to tu ngā e te ngane fo i o whaiva e pi o na ngā rue ina e le nei aso, whawhira i atu fo i a fia whiangi a i talofa lava, marol soi fua manuia, ai e peilawa o na sila atu i le temi o mamai, le malo whaarongia, ale zi whonga le tai o fau, whaatana tolo noa ina i si temi e leo toi mamau, o le whitalanga ia olo, whitiva ai, whianga le li whaipule, mai le tumalo whapalota o Salenga numela lua, o fuafuanga nā o le awhengaima i tātou le nia fiafi, whawheiloa i fo i le whaatalofa mai ma le mafuta mai o le sunga ia lui pesa amino o talofa lava malo soi fua. Whaftai tele lava i le whaatasi mai lui. E le ngata i lea o e peia ona a watu pēa iso mātu tāofi ma se vai-vainga i le ni i la mātu au nanga. E le whaingofie mai le māia i mātou auto whaamanuianga e tō mai. O le tūlanga fo i lale nai le ave lunga i pēi o mātou manatu ia la tātou parewhianga iai. O le tūlanga le nai la ngona ia le loto whaamaulalo fo i le atua ona o tō whinangalo mali e tōso mātou matu pala e ala i au tū saunuanga whaamanuia mai. E whawheiloa i atu ia Tōtiu Son Buffy Schuster, mālo le soifua manuia. Kau ki ngā fui loka lau se e pronounce o kousuaf kwa whaingaka. Ia ai, a whaia o se whale tonu, ia, whaasa o ane a ngelu o lo tiu te ile ne iaso. Ai, o le nganga whaaftai, ia o no o lo tau whaatasi mai, ioi. E whapewha i le sunga ia la salo Iosefa, mālo soi fua manuia, whaaftai le tua o le nai manuia fo launga i le nai tunu o lo o tau a fion papa awai, mālo soi fua manuia. Tā tonu le tūlai olo, ono le nia fiafi olo, tā lia pēa le wheilo i mai o le tātou mālo whaarongia le nia fiafi. Ia ona liliua tfo le e o le tātou porkalame. Watu seisia tātou pesela, ia, e tau te sau noa, saa, siva, pule arka ngaka ia. Pule artua i ngā siva e whai, e pe totolo, pe lalalo, pe ososo, ioe, o le mea e ongo mea erika malo matua, usi marifafo. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Right now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forever
Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yamanuia Lekirissimasi. Yamanuia Lekirissimasi. Yamanuia Lekirissimasi. Maletau Sangapore. Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, oh Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, espero ano y Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yamanuia Lekirissimasi. Yamanuia Lekirissimasi. Yamanuia Lekirissimasi. Maletau Sangapore. Ia, o winga na o a fiafi malulu whapene. Le mai loa po le ale tua inga tanga a whai. E uma tua inga wha pupu e wha pupu ai. E sa o ale tala le sito ina sole. Iwe, o aso whapenge po le aloka o mike e awoka pupu ai. Ia ono le tūlanga le nao le wha pupu fu ile. Ai, e le leia la lo fa pupu ono lo wa ma lili ai e fa pupu wa lunga o sio moenga sio na yo wa to fanga wa e masani ai o te fa pupu se wa o le tulanga le na o aso fia so ni ti awa to e fa tope ato ia se isi le fale mai ia ono le fa pupu se io wa tele fu tangata wa ave se ai so i fu ile mele o le fa pupu se ia ai malo leva malo le onu sai fo i le ne yaso aftaile sau noa o le alama e talia la tatu malo i le feilo i mai o lo so tai pe fo i ai e tulanga pe ona i fo i lau tō wha whongatu a whia lava o le lalolangi o lo sa ili malo ai lo tātua tunu wa vea ma o lātua tunu e awhiwhia papa au iai o lei lava sesi o toi pōngi sā e tūlanga o lo o iai upu whai o le tātua whainga malo i Samoa ia o le tūlangi fo i sa e le whainga malo Amerika Samoa e to te lea i la tō o lo o whaao peopea i le nei atunu o nisi wa atoa le tai valu tai hiva masina o whaao ngase pe i nei ia wa lewa o na toi fia fo i nei tangata i o lātou nu o lātou no fuanga ia e pita iane ia ona o whewesia inga lava fo i anga ma mionga tātou tai o lo tai ia tātou whainga malo i lo tātou atunu. I pio tūlanga whapena lo. Ia, tate alofa ia i nai i le pa ia fo o lo tātou atunu. Ia na malanga mai ai se vai tau po whepuali. Ia o lea e poloka ine. Ia,
o le mela e pi fa oso ata fo i pe a tala noa tui nai fo i uso lo tātu o tunu nai tamali fo i manai tina o lo o fa pe na on poloka pe nei. E me ia o le isi malanga va lelenga o kanga ka oki le la i Samoa. Ia ona sau noa leo le va lele mai Samoa ele. Ia tate alofa atua ia. Ai o tūlanga na o tātou taumateina pe ai se alava ua whaoli uli tō ai manatu ma whina ngalo o tātou tai. Ia ai le a matu na ele pa ia fo o le atunu o au ngasem whao peo pea pe nei o lewa o na toi fieta liu ulo tātou tunu. Ia e tātou tālia ia le whainga malo fau ia i le tātou malo i Amerika Samoa o oli mai le natou sang fau e lo toi mama fau ia tono la ia se swinga tele ia mo le la wina o tātou tangata toi fa fo i lo tātou tunu o lewa no toi fia fo i nei tangata i lo tātou tunu fa velo ia tul fat smai o tamaita ia Helen nalo ulunga ono ia lo mafuta mai Tacoma i Washington e talo falava malo so i fomuia ua mata watu pe ua oli mai le tātou malo fa alonia fo i o lo talia pea le so ta ia tu ai ia ai ole a tu tātou la le sia tātou peselea ia se i fa mausalia i pea ia tūlanga o so ta inga ia ona usi mai ele o le fa fonga i se taimi o mua i fa talunanga e pe ona ole a alo atu ia. Trust me, hello, day's time. In the air, there's a feel of Christmas. Children laughing, people dancing,
It's Christmas down in the city. Ring, hey, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Oh, soon it will be Christmas Day. Olo o tō whaafonga mai pēa I pese-pesenga fo'i o le kirisimasi o lo o tātai nā tu pēa awā ia le whaanofongofiaina fo'i o Finangalo ia I tūlanga e pe o na iai le nei vai tau ina ia o tātou maua pēa le nganga o le kirisimasi ia e pe o na o tātou whatatali ai I le whaaolotanga ia alo tātou tua na ala mai a Yesu Kiriso le pepe tama mea o le kirisimasi. O leua tūlai mai le tātou temi sifuru ma 5 minute te ai nei le tūlai ono. Ia, o lo o tali pea I lo tātou. Ia, ai ele I nā tūlai le manoa I lo tātou malofa alongia le ni ia fiafi. Ia, ai, toi whaalau I loa atu sa moe lo tu fita whaafonga mai. Ia o lo tātou malofa alongia le ni fiafi wo tau sila mai mo mai ai o le fionga e le li fai pule o le I tu malofa palota o sa lenga numila lua o le fitalenga ia olo fono ti va ai foa. Ia, smai la lau tō whaafonga, ia o tau manga foa o whaafonga manga ma le tātou malo o le nganga whaalualo. Whaafei loa in whaatalofa atuai. I le minga o lava o le nei o unanga le siufonga le tae fau I lau fionga le li fai pule. Lau fitalenga olo, talofa lava ma lolo so I fua munia, lolo la ma, ia o le folau foi ma le pale I fitai tunga I le nei aso, ia, mole atuai le ngang whaafei loa I lau fionga talofa lava. Ia, whamalo le lange mama le tau atai fo I lau fionga I le fonga o tātou proklame le nei vaenga o le fiafi. Ia whatalo whatu I lau fionga so foina. Ia whape fo I ono whatalo whatu le fionga atu lepa. Ia ai mai se le princess o tātou le tio. O whafonga mai nei teimi. Ia I tātou mawhtanga whatalo whatu pa I maurunga si o tātou tino. I o tu maurunga, ia ole ale o ye sa matu tala. Ia ona e manu fo le teimi. Ia ai te tonu lava. Pa ia mamalu e ta oto o se alao. E le whai fo I se upu o lo nei tanga te whatau wa. Ia ona to e suia, ia ni o to pa ia mo to malu whataro whatu. I le au whainga ruanga pa ia le atua o lo whapena foi ona o te talo mo ia awase manuia o se tātou atunu o le ngata nei Samoa. Ia ai lo whapena foi ia tunu mamau i le ngata Amerika ia manisi foi ia tunu o le nei ke lope o lo o papa au malalai ia mamalo se tātou atunu. Malo se ifua se fuina ma lepa. O leua uma ona e asa saina le mau filifili fi o sa ma whaingata o lo tātou tunu ua whaasopolia la foi muri lau e tu sai o lau saunanga whaafeiloai ia o le nganga foi le nā I le ni o unanga o le suatu sunga ia tulepa ba alua I le ni fiafi le tātou wheloinga ia e tu whaafeiloai ia tuai ma whaatalo whaatuai ma lolo soi whamuia vai se umau tātou le wheloai Mari. Ua leo manino foi po le ase tūlanga o ngata ai le tātou talitani noanga. Ia e pise fōringa mai, ia le manatu pe atu sai ma le tō whā foi lau fionga le li whai pule. Tātou whelafolafoa ia I mea fau o lo tutupu mai le nei taimi. Mari. O leo ua manino I urungalu le toi foi atu o lau fionga e te nane foi le whtalainga ia le atinu le fionga ia whamuina Wayne Fong ia I iolua tofi whai pule
e pe ona filfili ai o lua i tu malo awa o pu fai fo e o le tatu malo ia ai te nani fo e o le pale mene o Samoa ma le maota te fau ai le o atu la se fa fesili le tūlanga e pe o no lua to e pale ai i lo tatu i le pale mene ai batu ia le nei ava noa i lau fitelinga olu se mai a sau fa maninonga e tusai o le tauaru manga o le whaamasinonga sa whenga iai ia awai e lo manino tele atu e mātou le tūlanga e moni ai tala ave mai le Facebook ma nisi vaenga ai le ia le tu oina atu peo le ava noe lau whionga le li fai pule ia se amai a se whaamana manga i le tūlanga o le atonu ale mafuanga na laina te e le ulunga i o luofingalo ia e tusai o le whaai unga le whangafitalai ia ma le tūlanga na manino mai ai le mauti ti e pea o le tūma ua lunga o le fua o lua fionga i na ua tanga i ai le whaamsinonga i le tūlanga lea ia ma le nganga whaaloalo alo ia whaafitai ai le i whaiatua se whaamatalanga vātu le muamuana whaamalulu atu ona ua le awai ia Oia. so fo ia por fitalenga le tinu ultato prokalami ona lo iai ia nai tutuangia fale ainga Ali. ia ai o se tali atu whapupu i le tūlanga fo isa whenga ima ua ma le whaamasinonga ia mai lava le amtanga sue fuaina ma whafonga fo i o tato watunu ia ele o se tūlanga fo i le o se whaamawalunga i whaiunga tato malo Ali. ai sa tamo whai lava e sa ili la miotonu e pe o no tō whafonga ai e saunoanga fo i a sia wo o mea nei e matuasa ili e la miotonu ia sa umanatula le tūlanga e pe on ave ese whaamalo si e ma ua mai le palemene ia whapena fo i o mātofi whaipule. Ia, sa o iloa lava mautinoa e le o se tūlanga ua mia tonu le tūlanga. Mani. Pei sa whalongolango lava ia le fionga fo i le li pāmia ma le fionga i le whongfitalai. Awa e awa no whape atu. E ui ia o whaiunga e anga i mai i le no foa po le whongfitalai. Ia e mantua foi. Ia o lato umalava ia e pei o lea lava e tu mai e tua le fionga le li pāmia e pei o lato umalea e sa faufaua le tūlanga lea. Ia ai mai se foi la o tūlanga i tūla fono sa fafau i mo le whainga pālota le tunu. I la ulava vai mai le tūla fono i te taimi foi sa whilafulafua ia tūlanga o le au mai no tau whaofi mai o tūla fono lea. Ia sa o manatu lava e le isao ngia mātou whamatalanga foi le aveisa mātou tu o lalo. Ona o le tiute na o mātou whaitua ngai. Ia o le whaufautua mātou o lalo ia ini vaenga o lai lape le la tau sisila peitai. Ia nasa o tau sisila ma whaafonga. Ele i maua sa mātou teimi. Ia na paula leo le au alaina ua au mai foi le tusi whaapea ua avese ma ua maripalemene ma whangafua lo ma na fua ma e le toita ua foi ma ua ni whaipula le mota. Ona o le tūlanga ua ma le sitala foi marifutalenga le atino u. I lalo le vaenga whaupawhaia le whatuatua le atua sa ma utasi. Ia ai ana whaapea e le au maia i luma ia o ki topa ia le sitala ino sui tau wā. Se manula vai le aise se a whaina fo i lea i le tūlanga o le ua mātou sa mātou whaavesi vesi ai. Ia ai sa manino lava i susuenga fo i tono le whamasinonga. Na pauala nei o le atunu ua whaapea na whai. E mua le stala sui tau wā, ai le i whaata apeina ia le parapene.
Ui leo la toi fo ia la itua e pe ala na au mai lo le tusi fo i le fionga le fo fitalai ua mai al mata mi fa fai pule ia na ma ga ide ia i ma batu tal no ia matu ina tu lo ia matusi e matite e na i lo na fina ngalo ma na fai unga ia ola lava sa matu tal noa o la fo i ma mala mai ia kairo ia po le me o ma mala ma po o le me o nge fo ia le fionga fo fitalai Yeah. ai ua matilo i le tūlanga o le tūla fono whaavae por Constitution a Samoa o lo manino mai ei tūlanga la ia pe ona mate ena e le mawhai o le mea mua le whaamasinonga le aso se whai pule na te ena ia se finangalo o le parlemene e whai ia le whaamasinonga ngai tutono o le parlemene i lona tūlanga mua a whai lai e ioe iai ia se whai pule i sona mōlianga po o se whai unga le whangwhitalai ia ona ngata i le ina o le whaamisnonga. Ai a whapea le ai. Ia o le tiutela o le whangawhitalai e tusai ma le tula fono. Whawai o le malo sa motu totasi. O ia na tutu ina atu na mata upu i lalo le whaamisnonga e au mai ai le whai unga muri. Ia peitai e le i whaia le na vaenga. Na umanga a mai le kusi ia maua ia mawha o ngawha sila iala ia o le whaangafuaina o mano foa i le fono lea sa i tu atu o le fono lea na te atu nei. Ia o se tūlanga soli whaavai, o se tūlanga soli tūla fono tu mawal mota, lea sa whaatino i le fionga i le whongwhitarai. Ia o le alalale na ia te au ia mala utitiro fo i lea, e le o se mea le lei le tuu loa, e alu le mta upu lea, ai le i whaasaoina ona, e tā ua i le taimi nei mō mātou whaipule lo i e tōna mauta. Ia ai whapena fo i le tā ua mō le lumana. Ia e pe o le vaenga lana na tu ina tu i lo le mta upu i le whamisnonga. Mani. Ia, ele i se umi sa mātou to tono le whamisnonga, ma as whamisnonga mua fo i lea. Ua tolu ia whaamasino sinia sa lato whaafoea le mato mtaupu. Teimi mua i whaamasino sa mua. Ua tolu ai ni whaamasino. E lato te whaafoeina le mtaupu. Ona o le teimi mua fore nei. Ua la ngā ai le vaenga whaasu fitu o le whaavai. Lea ua na whaatinoi le mato whaamasino. Ia. Na maria la fo ile le tūlanga fo e mato whaamisnonga ina ua mua vala wina u fo ile e lo ia al tato malo. Ia masa o taumanino iai ua whapea mai o au o lea ua avea ma members po o sui o le fast le taimi nei po o le whatuatua le tua sa mo o tasi e sa o te ena. O la u le stala o le restala mo le whainga palota o le lua whelu so tasi. Mali. Ai o au lava ia le teimi nei o lo tuto tasi se i o ina whata ape palmene ia Januari pol masina fau. Ia ese fo le mea ngā fo i wa mana iai. Ese le sila a le palmene o le wina tu la fono. Ia ese fo i le sila wha masino. O lo o lato whaawinga ina le tūla fono. Mali. Ia, o le mea malie ma le mea le tūlanga fia fo i sa ulangona i tutono laso sa whaatino i le whaamisinonga. O le anga i atu le afionga fo i le komisina o whainga pālota. Ma ia i o e ina le fesili na tu sao atu iai e tuatanga loa mata. Ia. O le restala lea sa whaatino e lona ofisa o se restala e a mata atu nei ia o ki topa lena restala i sui tau wā. Pe o se restala e mō le whainga pālota ma effective le ia perila tau sangfau. Ia na tali manino a le whionga fo le komisina. Le ai o le restala lea e mō le whainga pālota lua sutasi. Lea e whaatino ia perila tau sangfau.
Mali. Ia tasi ala le fesili na tuina atu le fionga le rikomsina. Yeah. Ia mamanino na vaenga. Ia na o foila le fionga i le foila utuset parlemene. Ia sa fesilingia foila i le proses la le sa matutulia. O leo lo soli fa vai soli tu la fono tu mau el mota i le fionga i le fionga fo ftalai. Ia masianga wo foi le o ta o le taitai on mota. Yeah. Ia na fesilingia foila le fionga le president foi lo tusi o le mota fono. Ia sa ia ina. E le ifa tau nuina le process le legal process po o anga fatu la fono. I le fai unga le sa fai ia ma ua malfitalainga ale tinu. Ia na matoi loa le ina, ia ua mai an ngā mata upu. Awai o lo manino mai le vaenga na fasu fito o le tu la fono whaavai le ngā itonu mai a whamasino. O mea o so se mta upu e fite na iai le fonfitalai ma se sui o le maota. E fai mai nā fai unga, o le whaamisinonga maulunga. E la tu te whaia ia le whai unga. Ia la le walua e nei ma au mai e la le ia le whai unga lea. E pe ono tau silfia. I le tulanga le wai e mato e fo ia i tono le panmini. Malo. Tu le pa e isa ofisili i le vaenga lea. Patai kulo, o tatu ia i tula kono i. Lewa e pamatala o ili le manu malo ia o le tasi walua o watoru e nei a whamasinonga o whai ma whai ina ai vaenga le malo ia pe tau te vai whapena e leo ta oto me i se ata e whamatala mai i le atu nuu tula fono ia toru o ina pasia ma tula fono ia ave le whamasinonga ma whai ina e le se ata o whamatala mai i le mea tau unta oto i tula fono i wau na wani pasia ma whaaloalo. Ia o te loa o le tūlanga nai ai. O lea fo i e matua maalosi ale finau mai o alo fo i mawhanau tupu mai e tutono le asosi lea loia. E le ngatala i tono Samoa. Ia ai lo whapena fo i tupu mai e o le tatu o tunu o lo ngā lulue i whaaloia i atunu i whafo. O te tonu lava le au o le mata upu le se tūlanga whapena. I le fina wina lava o tula fono i e tonu. Whatever o mafoi o na tātou tatanoa. O ni tula fono e le tatau o na tu ue alu whapea. O na o le mātou te manino ma mātou taritonu i mea ia nā i te tonu foi lea. E le o sila fia tele foi o le tātou o tunu. Ia, e sa o ai ma moni la u saunoanga tu le epa. I le mea lava lea o le tau mawhai, sa ele le taimi sa o whao ngā ina i le upu lea o isi atu nu e tau i mo o whana se i tulou o la au malosi mai si mea. Ai ei fo i la le taua lea e whai le pe i la vea i tātou. O le whao ngā le tu la fono o se weapon. O se au penga. O se au penga. E o lo la matia ai i nisi fo i o tūlanga e mese lo tātou o tino. I le whaonga ingo o tūla fono. Ia auto sila i e moni saunoanga o a tele i a mata upum whaamasinonga. Ia e le ngatala i le whaonga o tupere tunu. O le si a mea ngā e sili ona o whaanoa no ai. Tele ia mata upu e whaonga i tupele tunu e mai ei ia QCs mai New Zealand Australia. O lo ia e whaitei pei foi lao le case lea sa whengai maua. Ia e leise lo ia le official lo ia sili na tau avea le mata upu. Sa tau ave lo ia private foi le itua. Ia tailo la ia i po le ase pili, po le ase pe fia se meo le atutongei ia le loia lea.
Wa le te mana tua fo yo le fa adu ai le na o ye fa masinonga I na mako kawi mameo o fon fitalai e tula mo fo le sa tula ye le fionga fo ia mai ava biskota le au ye tono tau tua sa mo ia se la no su wa fenga to tongele na lo ia ele tau mo fie ia mea ia ai pe tate vai tua fo le fionga le pa me pe fa le ango ye ai o kele se me o fa solo mai me o lo ia ia pa fa lo Ia, whaftai olo au ia tia ulawa noa. O le tulanga lea na nginga o pasene ia na au mai. Se fulu ma le tolu pasene o le atunu. O na o latou te e tula fono ia. A whera sa o le valu se fulu e se malisi tolu pasene na le lopo o whera tulanga e tue. E wha amao nia ia pasene na paipule. Ia masalo le sa o tau whaafongo o tu sa o la ofisini le whionga le minsta. O tu la whonoa ia tono le mota e na o mea moni ma mea whaabaoni o iai ni masalo anga whaapeo au le sa whaia mea ngā se tala whaapena. E uwhanga whaatu se la fo e au mai tonu ni whaamau maunga e whaamau ni e sa whaamatalanga whaapena. Ia kako lo umalava ya o ngavatwa lo mutu male afi e ke fayengi me se ilonga yengi foi ngumela ko ama faile ia onga kau faingi calculation I pasene ia ele se tulanga fa pena le foi sa ofisilingia le fenga le minsta e fa feo no maua mai ia pasene ia waile I faia ele fa palo taina no umala fanganga ye committee le fa pitoa le al parliament ele ngi me fa penga sa faia ia te wala ia mala u fa masinonga pa le mato fo I mumu nga veve tono al parliament ia o se sau noanga watu la foi o se sau noanga o pepelo ma se sau noanga o ia pelo ngia le tunu mal parliament o le pumoni na la wa e mawatonu mai lava la fionga tu le epa ia ele ini me fa penga sa fai ona fai la fa pasene mai la to a wai le fa tino ina se pelepsite ele fa tino ina ni palo te tono I tu malo mala la fanga se sa ili po o pe fia ni tanga na lango ai fia fo inisio o le tu malo ma le tu malo sa te wala pumoni lava na mataya ia sa tala no amat komiti ia ele o iai ia maftanga mal sa fa inga a fatum tausi ele iai ia la utalavo o tangata umana e tau ona fa palota mai I tu langa o mata uptau a fa pe Malo olo fa mon se toi fo ia I tua le vaenga le fa maria toi fo I ona tatu e anga I mai ele I te tonu o le mau te fono matulanga ia pe wo ia le tatu taltanuanga o le taimi o le tau whailoa inga ina ua toe sao whanga le tūlanga ua toe amana ia ai e le whaamsinonga ma toe momoli o lua le mau te fono nena whai e le sao nuanga a le whonga whitalai walu lava na sau nuanga e amata ina ai le fono ma tau mai loa ina ua toe whaa e ina ia na whai e lan sau nuanga whapea sa ia lona fina ngalo to tasina uia e wha usia ma wha alo alongia e le wha amsinonga se wha ai unga I tu tonu o le maota o le palimeni o le ase fina ngalo e o lau fionga I le tūlanga lea o se langona e a mai tu tonu o ni tūla fono tu mau po se langona e atangia mai ai lona le fia I le unga o le wha amsinonga ia faftai o le memo moa ia I longo alo ia ma ua matitoi fo ia tu tono le mauta o ia ele ese tusi le ese mea whapena na au mai matitoi fo ia tu tono le mauta ia a sa ma whaonga ina lava ia le whai unga a le wha masinonga ia
e matoi fo ia o la foi la ua mao a fai e sasina ia matoi fo i tono le o le famasino ngai i se me tu lai mai Mali. ia pe tai na ia e moni sa no ia ile fionga fo il fo tala ile na ia fa no la vale le loto fo ile a o te le iloa ia ile fionga il fo tala i po ua le mautanga fo ile a Ia. o le aso na fina ngalo fa dia ia na sa to fa funga mai ai i le tūlanga o langa saunoanga pe fo linga mai ele i fia ele i fia le fai unga le al fa masnonga lona lua e mana o e toso mai fa masinonga i le mere fina ngalo iai ia lona tolu o le tau mawhai fo i le anga masani ai ale tau pipi o le whai fo i le o lai soli tu la fono ai mana o e teu fa i le ava fata ma le anga ia o le mea mana ia na e o le ua tō whaafonga manino o le mea sa whaida e amatu lau whaataitainga i le mea leo kitala no atu ai o mea ia o lo whaia e le ripalmia fo i malana ia whai ngā mano atu lai maini mea o ngaonga po mi soli ngā tu la fono i to tono lana ia vaenga whaapawhai o na tau whai le fufo e fufo i le anganu a lau soli tu la fono whaatitainga o le mtau pufo i le a le fionga foi a pesta ma le fionga ia lauti lea nona ia tau mawhai e fufo ala mea i to tonu ai le avea i o le whaamisinonga o ina o le tiutena le whaamisinonga o le sila pe iai ni molianga o na fufo mai le lātou se whaiunga ia na foi lātou te maitau a foi lea a soli tu la fono loa ia le mamalo le atunu ia o moli tu i le whaamisinonga e peila o la unga tilo atu mala o whaanongolongo foi ia o alofa i le fionga i le whoftalai o sa unofo amo o mafau i tutono le maota po le mea o la sa fina ngalo le fionga i whoftalai e tu atu i le taitai o le maota e tu la i mai lunga e sa unoa mai po la se sa unoanga o nga o ia le kua le makau pule ia ia na foi sa to fafo le ai ma se tala lava o se sa unoanga o le sa no ftapua i o mai tu malo ia ma le tau le angaina ma le tau vale aina o mai tu malo i le fai unga le sa fai ia maua ia o malava le fono na aso le ai lava ma se tala ia pe o inga o ka vai o ka ilo ai ia se le anga tangata e se le vai mawalalo le atunu o putu sa o ale na ia o ma foi la no o fa maru lu atu se o tu malo e fina ngaro malia ia maua pe matou le loto maulala o ani fainga sa fai ma tau mama ina ile mamalu se o tu malo ia maua pe le loto maulala ma fa magalo fo iai ia wa e se lava tu langa la wa iai o pi e fo la va ai i ngai ko inga e ko lua o pe wa ese malo whaftai mātango fie le tūlanga e pe ona sa unua i eilo fionga le whaipule olo i le foi vaenga si a mai a sau saunuanga olo i se mea sa e matawina i lea tae au ina ua ngā solo atu le pāle mene o le atau au fia le fono e pe lau matau atu e pe ova ma se fulu ma le 5 minute o tālau taurongo ia mai ina langona ai le si ufonga o le sa whapito na wala awe po olo tangata ngā lulue o e ka pe ia ngā longo ua ti ngā o na whafonga e ise tūlanga e pe na e matawina o se mea o le a tupu i le tae au o le
a wai pe fōlinga mai o le longo e tā ina ia poto atu loa sui fai pule o le a mata. Ia. Sia mea sau nanga le tūlanga lea o lo wha mon lo. Ia, whaftai. Ia, e sa o le lava le saunoanga ma le whaafsiri. O se tai au e se fo i lea i la uva ai taluna ui e tutono o le palmene. Ia, e le ngatala o le tūla i o le afionga le li palmia, ia, savali mai luma, savali le situ. O mrofo mo mafofo po le a ea se me o tupu. Ia, e o foila ia i wa kokikia a kole a faitula o no foia ia le mauta fo i sui malu le palemene. Ia au nei lava ile i anga i mai ma fio mai le fonga fitala e amata le fono. Ia, o kau masalo apo o angi mea o tau mawhai mai tua wai i kua le poku ia lai tua o lo iere fionga li palmia ma le fionga le fonga fitala. Po le ase, po lani se plan o fai, po o te leo mautinoa. Ia anga le whaafonga mai a ua si i fo i lunga le si ufonga fo i o le sawhapitu. Ia ngā le umakua le saunoanga ngā le sawhapitu, ia anga i mai roi luma. Ia o lau le nā mai tau sofuaina ma turepa. E fou foi le lau vai ai ua le mautonu. E fai o le tūlanga o tūlafono ia whatatope mai tutonu. Ia, a o le māsau whai atu fo i maua ia sa la kuria maua. Basaro pe sa tau mawhau sesi awala. Ia, ai ngā ese angelu i kua musu iei, au koe whai sesi mea e aki rei na matanga. Le vaenga lena e sau no nei i olo wha mole ai to e fia tau atu e sili. Le o manino atu le e pe fōringa le mautonu po le ale mea o le awhai. Na mafuai ona tuaina a fifiu ane a mata le fono fuo le tā umi o le longo. A pila o si vala le to e fia te tau atu ese fesili. Tula fono a watu whata tope. E fōringa maila ele i whataunu ina tula fono fo i a mea o le a pasi atu i whaipule tula fono a ele i tawa fia le fono i le aso atofa. Ina ia whaitau ia malama. O le atonu ale le sa o le mele na e sau no i tula fono fa. O ngā winga whaka a pasi aku ia o kout kai au le ina utawa fia ma se e o tu se tanga malu i tono le mot. Ia o le lava, o te iloa po o se mea whapena sa tau talanoa. Po le ase whainga, o le ama moli mai ai, ia tulafono i e tolu. I tulafono ai a le tulafono tu maul mauta. E au lava ona tu mai ia ni tulafono tau whaofi ia po ni teunga foi. I whaipule, i le tolu aso a o le i a mataina le a foi il fontanga al padmene. Ia, o le foi lasa o latua uio va ai ia i teunga i po ofea o le fasolongo pepa al padmene po iai. Ia sa o va ai o lo iai ia tulafono i e tolu tutonu. Ai le o iai se reporti a le a foi a le komiti whapitoa sa ngafa mana ngā nuenga. Ia, o le mea la na mua o so mai i lo mawhau. Pe e se hao whatatope i whapea ia le nei tū la fono a le i o Christmasi po o se me whapena. E se mafuanga ua whatatope ana whai. Ia, o le lona lua. O meu ideas fo i a whaporkiki. E tauma whai ai e pāsia le tū la fono. Te peila o le aso lea na mato atu ai. E mau te sau whawhai a watu le whafongafonga le tātu o tunu. E mau te sau whawhai ai tono le mauta. Ai, e le i o atu ni report el committee.
O le o report la ia committee o lo o iai te unga o tulafono i e tot. Ia nga whai ale o makola unga e whasosolo nga mua maua le report ia a le fionga sawhapito. Ia la unga ia la ia o le fionga sawhapito ma whisiri ia whakua o akula uripoki. Ia o tūlanga le na e tai ai le saunoanga le ripāri mea ino o usiringia le na whapea mai. Wa le wanga au mai ia tulafono. Ia. Ia e moni. Ai mātou te reo manga o le kulafongo ngā. O lea mātou ke manga ngā o isuinga o le tulafono. Wa e le sea ngā mako kilo le tulafono lea tau whaofi lea mafu ai ia tau teunga ne. Ai te tau ona mai tau teunga se i o mātou tilo po a meo le tulafono tau whaofi ua sui. I eini me ua whaopopo, i eini me ua vesi. E le sa tau mai tau ina mai i le nana ina o le sa siringia le fionga sa whapito. Mantua la au o ina mato au ili tulafono i tau whaofi nei mi tau teunga. E mātou te o i whai upu. Ia. Ia, ai au mainga le whai upu, mai le se mea, wape wa tā o whai mai le tolu sulu lima, whai upu tolu sulu lima, anga i le ono sulu lua. Ia, ai mako o kakala kunga inga ua, o mawhai ona mātou o i tutono e tatala tutono po o le asima. Mea o mea fau o lai tu i tutono. Mea o suinga ua whai tutono o whai upu ia mai le tolu sulu lima na i le ono sulu lua. Ia, o le mea moni lava sofuaina ma tu le epa ma le whaafonga le aturu. Matua le ai se taimi o mātou te whaitau ai ia suinga fau ia. Na paua le mea sa mātou tau mwhai ai. O le mātou talosanga ina ia whaonga ia tūla whono tū maore mauta. E mwhai ai ona toi tolo pō whelafula foinga. A waulo o manino lava ia tūla whono whapena tūla whono le mauta. A whapea ua suia a toa le anganga o le tūla whono tau whaofi lena i ona o teuteunga. E aula ona toi whaase a toa le tūla whono e toi amata mai le amatanga. Mari. Whaitau le whaitau ngā mua, whaitau ngā longa lua, e toi whelafulafoa i ai. Ia matoi aru la, ia le whaitau ngā longa tonu, ia ua le mawhai. Ua le mawhai lava le ua vai atu fo i la fionga al whongtalai. Ia ua makua ka pea mori ai whai mamaka mai. Le soli o tūla whono le motofono. Ia, o nasa tō mai tauina ma o te loa fo i a whapea o lai e oli mai ia nisi o le atoelu ia tūla whono ia e tolu. I le tūla whono. Tasi lea mori mau wola. O le avatu o mea sa whai tono o le parimene. E whai mawha maoningo o mea sa tau mawhai e whata tope. O na masalo po i eisi si fo i lea o whatonua le tau pipi i au aku kisi masi o pasi i a tūla whono. O le mea nga o le kau walu i ai se kukuri i fo i ma pusi fo i e ma le tinu. O ai kongo le ngaka le e whaatonua mai al tato whainga malo i a kope le pasinga o tūla whono i e tō. Ia e pe o se tari atu nāso i fuaina ma le whaaloalo. Malo o whaafitai. O le mata watu i tūlanga lena momoli mai nei i lau saunoanga e fua i le lipoti ale ma le saunoanga le tai komiti la fionga ia ngā tolo ai. E pe e whaulinga mai o se lipoti fo i lea ua tā o whai uma i ame o le tūla whono lena o le ase mātau i lau fionga le lipoti. Se lipoti na tapena fo i lea se nganga ina ia whaapupu au le amaya le lau te lenga o le lipoti i le mea te tau ona a whale ina i tutono o le maota. Se amaya e saunuanga wae e fua la tatau whaalongolongo atu saunuanga ale fionga ngā tola i tatai komiti. Ia, e moni le vaenga le nā. I la ula mai tau fo i lea. Ia, o tau whaafonga ngai le lipoti le sau mai. E leo au mai ai to tonu nisi o vaenga fou.
O le tulafono le ana toe whaofi to tonu. Ia. Lea sa manino e ale sa unoanga le fionga le sa whapito. Ia, o le whainga le na, au tō whaafonga fo i le launga, a te fono le komiti. Ma le launga le fionga i le minsta o le tulafono lea. E ainga le leia. O lona winga, o tilo atu o mo me o tulafo o i o launga nga tu na tusi. Ia te aula. Ia sa plan leila ia launga le ina ia ele ngata o le whaadilo lilo o mea ia te tau ona sila fia le mamalo le atuno. Ia ai te tau foi ona whaata tope foi le awa lava ne i le pasia le tulafono le aso lea. Ia e pei o le anganga le na o le foi sa to mai tauina. Na whao ngā foi isi me to tia foi e mo i o lai ai le tulafono. Le sa whaatino le fionga le li minsta. Ua la unga wha minsta. Wha minsta mo. Ia mantua foi la ia la unga na. A o oronga la unga wha minsta. Ele mwhai ona wha au la vea se sui. I lalo tu la fona tu maua mauta. Ia o la sa whaatino ale na la unga. Le sa o tau wha fonga i ai. Ia. E o foi la ele e le launga fo ia le fionga i le taitaifono. Le foi la sa officiating ia i le tūlanga mantua o le overall a koa o le tūlafongo i tōru. O le tau mawhai le e tū lei le mera le ai atu tau wha la potonga. Por communal rights. E le la sa officiating ia i le fionga i le taitaifono. Po o fea o to tono le whaavae o sipela sa o mai ai. E ao o na whaini mea i o communal rights po o ai a te tau whaalapo po tonga. A wā tū la whono whaofi uma ia nasa tau whaafonga. O lea lawan sau no sa o mai ele eise mea o i te tono. Ia e mana tua fo i tū la whono ma le whauina e whaipule ma le palmene o so si tū la whono. A fau lo le tulafono e mua matou tilo po le ale mea lai fai mai whawai. O na fau lo la i o le tulafono a ngai mafuafua i le whawai po se fwai upo le whawai o loo ai ai se tulafono e tau o na tau fau ma tau whaofi. Ia o la o manino mai lava ma toi tau mai e le ini tulanga whapena. Ia o peo e pei o nei vaenga na sui foi na wa tatala no ai le vaenga lea. Ia ai ngota vai a foi le wa struggle lava ia le fionga foi i le taitaifono. I le tau mawhai e tau puni, e tau mawhai e defend me ia. Ia au te lo foi o lo silfia lava na fionga taitaifono. Le mea sa o ala e tau ona whata o toi tu la fono tau whaofi. Tai olo ia mana ia rula e foi ia e pe le peona fa lau tira fia le tatu tu nu e me se foi lau fa mai lau fionga fai pule le o tatu lava ia si fo ta fo e le fa na tia e nau lava ina ia manino le atu nu ia pe le winga le na tatu por kalami olo fa mole le pe te le a sui e fatala noina o le facility sa o lava o ai tonu le tua me nei pe a fai o le tatu te tau mate le anga ia tu saina ai pe mani ale au mai sa o so fina ngalo lau fionga fai pule fa ata mai ia manino pea o ai tonu ia tu le mai tu la fono ia o iai se vaenga le atu nuu nei o seina o itua o mea nei, mo re sila fia tatu atu nuu, man whaloan? Whaftai, e tutusa le le ale mea olo e fia maua a tula epa ma le mefo i lea mātou te iai. Ona a tātou tilo ma o tau silsila i tula a fono ia. E o tula a fono e le ono, whaia ia tula a fono. Maari. O le lava wa umana ta oto sa moa i lona ta otonga le lei. Ia ai a tātou mai tau i tula fono nei. Ia mari wha tope mai ma tūlanga uma. E iai ale masalonga.
ia asale fai vai le asal masalo i nei mea. Mo. Ia o lo o whapea fo i o lo o iai se interest o le ADP i si fo interest tu singa matulanga whapena. Ia o le tūlanga fo i la i le malo saina o lo o whapea o lo o tu i tua mea ia. Ia aua tu te pole tu lepa. Danga o e kula e pole le. Aua tu te popole. E whaadia mai ai lea tua le mea le. Ma o le mea fo i lea e le mawhai on tātou i loa. Pe ale tu ua le mea le si whaalu. Non tātou i loa le lea la ia po ai tonu o lo tu i tua le mea lea. Ia o lea fo i la e a fo i teipei o tūlanga lava na wa e se ale so solo le porkiki le wai ai. O lea ia so solo aku porkiki wo o lau whamtalanga lea tu le epa mso ko ina le vaenga lea. Ona la fo wata oto le tu la fono ale malo tu la fono tau whaofi. Le si tu la fono tau whaofi fo. Wa mato maua ai. Ole a apalai ia to ina. I tofi fai ia tofi le apurinu. Eo. Ole fo ka kia nga ku la fo. Ia te ula ia malau tilo mamau fa por kiki mele. O le aso sofa ia le tātou anganu. Mari. Tu la fono nei e so sofa i le anganu. Tu maanga fa Samoa. Ia a tātou titilo la mo tō mai tau le vaenga lea. O i popole i pe aso sofa le anganu. A o mea o lo wa fia tu tono le anganu. O ingare ave anga i eiso manatu. O ufanua tau Samoa. O suafa matai me fa penale o te tilo tua ia ele na malai no ngau ko sit fia o ko kele a ia tanga te saina mata ka mai fa fo ole o fa e tu ia matai ia mantua fo i e tele lava fo ina sau no le fionga li pa mi fa pe o matai fo i a tawaloa le pe fa pe alo fa malo a o lea la wa iai le tu la fono tonu i mea la i o pule whaasao. Pule whaasao. E pule la le sao po ai e whamatai. Pe a inga, pe re a inga. O le tūlanga na. O le wa iai le si, wa iai le tu lou lava o le au whaonga ina ia le suafa tosu suru. Langa matua manino mai lava ina le ia lau whamtalanga lea o ina le mori mauola lau whamtalanga. Ia tu lou fo i le pa ia o le ai sa tuala ma. Ia ona o le tūlanga lea ina ua whamasino ina ua whae ia ele sao lia suafa fo i tosu sulu i le fionga i le ministale ia nei. Ian tula i mei lola le fese inga. O te lola e a whapeo whafonga mai ia nisi fo i o le ainga lea. Moni la whamatala. Ia na whamatai lava la e le saolo iai. Ia ai o le whamatalanga e le toto, le tino, le anu. A ua whaonga ia le malosi anga whasao. E na te pule ai me sina ia. Ia ngolo inga la sa u iai tau whaalongolongo i tau pule ina ua au mai e suri o le ainga sa tosu suru tau pule. Ona lo ta oto le lato whai unga. E na o suri o le ainga e au swafa. O le mele na tupu whai unga al whamasinonga. Na whaonga aina le nofo. A le fionga le limista. Ma le whaupunga. E pule lava le sao. O le wei tu la fono e pule ai sao po ai lava nga ke whamtai. Ia. A o lala me whainga aru palota. Ai a whapea ngai la o kako whangau po ai se tamaitai e no nofo ma se saina. Se whatai tainga. Whamatai e le ainga o le whanau o le sainga. E tu sape
ia whawhainga o paruka. I se taimi o i luma. O lo una papo le ngai mea ia tau mwhai atua i le maalo e so sofa le tu ma le anga Samoa. Ia. Ia, a sao lola le tolu le le a a whaatino nei le whaonga aina o me e tolu. Mari. Pili e tolu. Ia kako mai kaupo le almea la tulai mai. Le pe ano o whai atu. O le wa amaka kanga o kule maalo o le to yeise a ia. Ale pure mamalu ali imfai pure la ko ke kofia ia le la ko pure ngu. Pei ona masani e. Leo le afata oto tu la fono. E apalai mai ia matai e avem pole nu. Ia auto fa fonga la tulanga na. Ia afa pela o makai umarengu ule ngofo taulanga mga lulu i tono le mano. Tan tonu mai o tau e to e pikia ia matai na o nu ele ko e pikia mai se ko i ngai kua. I mea i o pure nu. Ia nga ma whapena ia le ona ma losi le unga le ma lo. Ma wha o aku le pao i tono o nu ma la le whanga. Ia pea o sa utari atu le ma le wha alo. Ia, malo, whaftai olo e tu sa o le vanga le o le tātou por kalame. Sau sila wha perfecta. Sau ai i le tūlanga. Whatoa uma o na pasia, o te le lopo le atua inga ta ue le pasia o tū la fono ia. O te le malama iai, te noe te manino ai. Uma atu le pasia o tū la fono ia e tolu. Tutu mori emo ar tō atunu. Matu afe i lafi atu ai le lalolangi i le. Ai so o lo malolonga ia o mai nei. O le ase fe au o lo o itu o mea ia e te sila. Talu no sa moa o lo te riva ai se me whapea. A peita i o le foila ua mata i tu o le lalolangi ia le Pasifika o le au whainga luenga a le atua o le asau tala i le vaenga le. Ia o te whamalulu atu to le epa. E le aiso utofi wha perfecta. Ia. I la ufo i mai tau le tula i mai o le lolonga le ananafi. Ia. E talu fo ino o wola mai au e tono tatu o tunu umaringi i lalolangi. Whatoa o wa aile se tautia whapea. I le mamafa o timunga. Ia nga sinka mai sinka mai savidi yangi mahadia e le whapea o se fase mea satu lai mai. Ai o le mapuna puna vai o le ele o Samoa. Ia e kau iai yangi langonga whapenga. I le tūlanga o makua batu ale whafonga tatu o tunu o makua ma lepe awala. E oi. I le tūlanga fo i ele i o iai ta whenga o makua i o iai ta whenga o i le asoara nafi. Ia mai ele i umia. O una o te ofo fo i le masalo pe valu se fulu i tūla le na tūla i mai le belea. Ia o nga uma koe maui atoa. Ia pere ako fo se fulu i tūla. Talo le ato se valu. Le pere al koe maui a ko le ai ngore koe maui o puna vai ia o le le. Ia e la ngonga lo ka fefe fo i lea. Ia o langa o le lava ka ke pipi ia to ina e woka le fefe ai. Ia o le mela le na o le ia o le e le atunu ulava ia le latou fa masinonga po la se latou fa winga ina. Ia e pe o mori e mo nga ia sa o ise. Ia o fa pe mai ia le manku fo ile sa fa pe mai o ma ua malatino o ele o ma ua ke siang o makfei kai mori. Ia ai do le nganga na sa ave fo se matu wala ro ia. E o le nganga ia o le tau se o tupe ala tunu i mea e te tau ma ave ele fa mo. Ia o le foi langa ma fa sa o aku ia. Ka le fa pe mai o le fa mana tuina o le fa na o mai o le soifua mai o le tatu o li fa ola ia le foi sa ma fa ia koi foi le ma ua fa mal manga. Ele ai soifua mai ia tatu fa ola ngare dua ngai mori ngai ai.
Ngā le whekua fo i lea mai se sae, ia mari mori makangi sko ingo yo se whasa au oi. Ia au le ua wha mori solo a koa, ia le tauranga fo i lea, o le sira mea ngā. Ia o le tauranga fo i lea, o le ke leo le neise e lengi u wha alu i mori ne. A o ai o le fia makamaka i e. Ia ngā o singa vaenga o pia lea e, i nei tauranga le makamaka i mori ia. Le ua whaalu ai le ova ma le lua se la wafe masalo e ova ma kua kamediaonga i tupe ia ngā alu i whataunga mori. A o lai e nofo mai le atu nuu ato le iwa 15% o ka ngaka. E sa ka kauranga o mai ao ngā i ai le tupe le sa whatau i mori. Ia, pe o ne fsiringia tūranga na, ia ta ilo i ai. Masalo o se ku whaafea ngai e le atua mea nā pea i le tātou nā masalo i leise singa silfia fina ngaro le atua. Ai ono o mea fo i e fou o ni mea ua ke i au kukupu mai whaapea pe o punga vai ia ngā makua mapunga i le soan nafi. Ia o mea ngai kau iai e le masalo i a tātou ia ai tausia ele o nāli tū. Ia. Sin muri olo. O pie mawhatia le loto tilo atu i lau tūto a wha mai. Against. The four of you guys against the majority of the parliament. O le a se whaitau, o le a sau matau iai e tūra i mai se suinga o numera i re toa wha, ma le toa whasfu mantupu pe a umara whainga parota o le tausangfo. Ia, i le mātou tatonunga, e wha moe le atunu. Ia. E wha moe le atua i langa mosumusunga i tangata lo tātou atunu. Ai lava i te au ia ma lo whatutuanga. E te le suinga o le atu lai mai. E maadia i o le mele o wa e sau noa i tulepa. O le atinu u Wayne-Fall. E mamau ale mea sa nofo i tutono al parliament. Yeah. Ai pe o se mea fo i lea, there's always a reason se mea watu po pesa a tau whesesia i e manisio sui le tau pipi le tūrea. Ia ona au mai rola ia o le whionga fo i por talenga le atinu u mau nofo whata si matu tō whata. E ngane ngofo ai ngā ai whai mariparo talenga matu tū whatasi. Masalo se tūlanga fo i lea se isi la sila atu le atunu o mātou ia tō whale a whai mō la tō sui. E mātou te e na wa ana whaapea e le iai le atinu. Longa winga e na mātou ai ai kuma mau mai se o mātou uso. I le situ. Ia ai o la ngona na. A o ia mātou a ia mare mātou tūlai. Na mātou tūlai fia. Na mātou tūlai fia o na mātou tina la ngona whaatasi. Le tāpua inga le atunu o mō mātou. I le ama se mea fo i leo whapole ina i le mātou tūlai. Na paua le mea i a mātou. Whaftai wo o atu le teime o whainga pālota o le teime muri pe se whaamasinonga fo i lea. Ia olo o iai lava le loto e usita ia tūlanga o loo au ngani matatalo mai le atunu o i tūlafono ia tō. Ia o le mea lava na sa popole fo ia mau talo fo i le tūlanga o isi fai pule na iai. O nei ese le tūlanga na finangalo iai tu malo. Ese le mele o fatino. Ia on tatu toi fo iale le si fo tatu talanoanga na o talanoa tuai. E sili fo pe o sili fo ia lato ia le vaenga fai. I lo le atunu u ato ai mese o lato tu malo. Ia o le mela na o le atatu tilo o kele la ule uska i tu malo ma finangalo fo io o di mfai pule ma le lato to fa. O le mea la valea i le
i le tilo fo i po le fefe ke le lopo se fefe le taitai o la to vai fai pe a ia o tele mai lo na vai ia ma fa lo Le whawhitai o lewa mautu atu le vaenga o loili i le tātou mawhitanga ma whelo inga. Ai, o le fisilia e to e tau fia muli le tūlanga lea. Sa iai nisi o whaipule o le vaenga lea sa au tau wheilua i ina ua uma lea aso. O le asa la tūtala fo i lea pi o le winga o le fisili i au tau tala noanga fo i lea wha sama noa i tua ina ua uma ia lau tau whanutanga. Sa iei se la tau tala fo i lea e pe avatua i se wha maa whananga i lau tau vaenga to wha ina ua tau tūla i mai po o le mea o loo wha maa walunga ao la tau manatu ma lele ar kuinga o kangaka i ele fia wheilo i atu i atu utau. Mele ngang wha lolo. Raftai e tāua le ia sa ele ise tūlanga whapena ana o iei. Talo whai. Pauale mea sa mātou ia. Ia ua fia ama whapea mai ma whaalonga atu fo i saunoanga i whapea ia me sire o le pasita to tūlafono. Ia. O se tūlanga ia whapea o le tau talanoa mai. Ia ele ise ele ia ma se talanoa mai i ia mātou ia. Na pauale pe o le lau tala na whai atu te teime o sola. Ia, paule mea o mātou o mal mātou manu malo ona o mātou te visitai o mātou tu malo. Mātou te visitai ma whaalolongia ia le fina ngalo o le to tele o le atunu o nei ina ia te ena lava ia tu lafono ia tonu. Ia ua o foi la tou ia, ua fia ua pasi tu lafono. O le mea la lea o te fia i loa. O le atonu le mea ua fia ai. Ia. O ia ini mea i tua ua fia ia fionga fo i whaipulo le japipi ma te whainga malo. Ia fo i si fo i le o lai fia ua pasi. Ia si fo i le o lai fia i le o mamla mai me lai fia ai. Ia ai o le tala le nā sui fuaina. E le aise mātou toe so ta inga mori. A mātou tu uai mātou ia mātou angai. Ia ai o lola tau whaile la tau pati i petesa ma ingua la ko mea marosi. Ia ua whamangu ia inga la tau tamu whainga ma tūlanga ma whapena. Ai o se whina ngalong la ole. Ai o se whina ngalong la ole tua e o tue paki mai. Ia e mako hoi mako ia. Ia whaine mako loko whaftai le tua wa mai ale le mātou ngā ruenga. Ia o lale unga wai ai, ia a sa whatino la vai lo mātou fia mea uma. Malo, mana tua fo i olo o le vaenga le pe o le ai e tauatangia mai ai, wheiloa ia tai o le pātile i le nganga pa ia. O se whatonunga lea, pe ona e sa Malo, ia. Se ta fo i mai ala i tūlanga ia pe ona e sa unoa fato a taluna e soifua mai lo tātua tunu. E mo ila fo e ana ia ini mai tau i le mamafa o ti munga malolonga. A le fato a e sila le i se meua fa pe ona tupu. Fa mata ana te tele ti munga ma talai puna vai e pe ona e sa unoa ai sa le lei ona ngalue ina ni tūlanga o la vai e tafe ai le vai anga ai fa mata e le ia se fa ina tele fa pe o le asa se matau ye la longa tūlanga ia o le tasina vaenga o le o matu titilo tune le taimi nei. Ile ano o tupela tunu usa faalu i vaenga ia pe o na saunoa sufoina. O leu te manatua le po le lua tolu tau sanga taruai.
50 tupu miliona sa fa'alu whainga o mea la i o ala vai. Ia. Ia, ma le manatu fo i lea o le a tūlai mai se tūlanga le lei. So fo ina ma le whaafonga tatu o tunu. O mea tonua ia sa sui le 50 tupu miliona le utano atu. O ina tonua lea makua i lo loko i te timu. I le amata mai le i le vao le esko fo i pe amantua le saunga i uta i funga lei. Ia. Maka kia lo loko ngā mea o ngā kong sila i taavare na i ko kia lilo mai lalo ia taavare van. O makua ia o wafo lea mea. Ia, ma le mea lava lea o le tau mai o se polo keki fo i le whaalua i le 40 milionga. Ai avatu e le whaia wha maoni. E le whaalua ato le tupe ina ia whau mautu ia tūranga whapena. Ia o le si sosoani tele le loto lea. Ia mauka i taufusi ma le anga i mai le wati. Ia o le meranga o langa fo ua o le vaitafe lea i vai moso. Ia o whaalua ngā whaile ngā awala papa. Ia na e le i whapena tari ngā mea. O kasi ngā sosoangi i le loto lea o le awala papa ngā ma le vainga i vai moso. Ia on tatu aturoa le te tono le taulanga. Ia o laua a konsisi le teimi nei ua tanu lunga e company ia me whatutu ia la tō whali. O ngā o le kuti o le tiro la wala lea i me o lolo vai. Lea la ua tanu le sipito. Ia o saunga le vai nofo ma tawhi tono le awana. Ia kasi lea mea sa o langa lava i le se furu tausanga taru ai. Pe o iai se town plan al mano. O i se town plan. Ia o marke mi e whai mai o lai ai. Ia a si sila la oto. Ngā i ale malo mua whai ale malo me se o so ngā kangu lunga o le a fo i o le makeki le sa wala. E se reufi. Kasi ngā vai ngā makualo loko i la so nafi. O au ka fo le makeki. O ngā fo o maua lunga le tanunga o le nā vai ngā. Ia tanu atu ma le si tūre i whare o loa o pisinisi a saina. Ia ai o ngā konguloa ngofolo i ngā mare vai. Ia o nā vai ngā uma ia o le o iei se plan fo i nei mea uma. E o fo i la i awala ia sa i le 11 na uma atu na whai 4 milionga ngā ruai. Ia e pe ia e fofo e fo ia le whai au. Le fofo e se o le tae le vai le mea renga iei. Ia o le sao ma le lei ma mori ta ia i specification se whawai awala sa mo. I na mātou nā mai tau. Ana whaapea lai whaaru sao tupe ia whau ia mautu. Ia e longa o se a o le a tūla i maini whaafita au ni whaapea. Ia e maua le mea fo i le ngā re kau mai lava i lalo tala tupe a mea tupe le la aru i whaakere. Ia e le aru uma. Malo. E se fo i me whauia koe se si mea. Ma whaaloalo. Whaftai. O mātou watu e leo toi tele se tā taimi olu. Fua fo i o taimi. E le ai fo i se manatu e noa mawina ia taimi tā ua fo i o lau fionga le whaipule. Ai, o le ase se whaato whaala inga fo i o lo i ai le taitai o le vaenga whaupwhai e tēnani fo i o lau fionga le sui taitai. I se isi whaau poponga o lau tau wāwao ngā manongi. A wālama le wha mālo sia o tūlanga ina ia mautū le leile tūla i mai o le vaenga whaupwhai. Ia, o le teimi nei sui fuaina ua ona whaata o toa le kālena le vaenga whaupwhai.
o loo iai le ma ia activities kai kasi ma mea o le a whaatino i le masina ma le masina. Ia mo le taimi la le nei ia o le ua malolo e mo le wha manatuina fo i o le soifua mai o le tātou whaola. Ia ai o le atoe a mata uma ia vaenga uma na i le ia Januari, Februari, Mati. Mali. E o tua le taimi na o le a iai uma mata oto ia polokala mea le vaenga whai. Ina ia lava tāpena pea ia ma lava foi ia le mafutanga ma le atunu ina ia malama lama i le mātou foi pitola. Mali. Mai ia la wha moe ia Januari a Februari. Ona se umala le fonga mori le ama al paremene a Februari. O ia Januari. Ia ona wha solorola ia o polokalame na le tātou vaenga whai. E taamilo ai savai mo polo. Ia i tō malo e wha malama lama atile ai nisi o vaenga. O lo fuafuaina fo ia le vaenga whai. Whaftai mo le malama mai o le vaenga e pe ona fisilingia. O lo iai le fesili e tasi le aunga ma le wha moe le fesili. Au wape wato o lima ila o mātau watu ia tangata ia e comments mai le fesili ale tasi. E ese upo o lo patino mai le fesili. E pi e tasi ale wha moe. O lo fesili ngia e le tātou atunu o lo mafuta mai. I nisi fo o le maua o lantou suafa o lo wha mole. Pe ia ise ila fia ala o fionga le whaipule. I saina e to o lua ia na sao whawhai mai te tonu o le mao te whono i le aso lea na pasi e pili e tonu. Ia pe o le fesili le nā o le mao le lei ia suafa o i lātona. Ia e pe o le mata watu e o wale to wha i lātou o le ae mai le fesili le tasi. Se mai e sau wha marmala manga a wale fia no fosila fia e le tātou au mafuta i le neia fia fi olo marengang wha aroa. Ia whaftai. Ia o anga masani a tātou parimene. I whai unga o tausanga umalawa e whai ei ia le whono te talo al parimene. E whaftai ei foi ia tūlanga uma o le tausanga atoa ma le alofa le tua. E soani foi lea ma tūlanga tausinga o Samoa. Ia e ala le polokalame masani aia na le tātou parimene. E vala au lia mai ala ia le au whaingaruanga le atua. Ia o nisi foi e o ampasa ma tūlanga whapena, ma tūlanga atofi maisi atunu oro i tonu, ma konsula ma tūlanga whapena. Ia e whai lotu whaatasi ma le parimene. Ia o te taitonu la, ia o te whamaluru atu i le e fo i sa fisiringia le vaenga le ia sa o e taulawa o na manino tūlanga uma. O te roa o lesi o le ampasa saina, ia o lesi o le ampasa Japan. Ia o vaenga umala na fo i lea e taua o na wala aulia diplomatic cause ale ina ia au whaatasi ma le parimene o Samoa i sauni ngā lotu ia i le whai unga tausanga. Ia vanga o se sainga o sa ngofo i kongu. Ia o ke leilo vanga le sainga fo i lea le makai o i wharewao. Ia o ke lope sa iai fo i e se la le sainga luna. Ia mad whanoano o ke lo fo i la sa iai i konsula maisi atunu e se mai lo saina. Ia le sa awai umalawa i le sauninga le maranga whanoano. Malo, whaftai. Ia. O to tasi asia o fesili olo mo ngang whaalualo. O na tu ina tulo. Fo i leo lea vanoi sau noanga whaai umai e le tātou maftanga ma le tātou whelo inga i le ne yaso. E ina ua uma le aso lea ina ua pasia ia pili. Sau tō whelo i maloi tu malo o le asa lantou. Sau noanga fo i ma ia po lea fo i se sau nuanga lawa fionga mo seo i tu malo i la latu tapua i mai ina ua toe te tala lea vanoa i mai le pule le whaamsinonga e te toe a whiwa i mo
e fai pea la o fionga ma fofonga o le tumalo ma o la tusui. Ma le ngā whaalolo. Ia, whaftai. O le memoni lava sa awai ia sui o lo tumalo i le ngase fo i o e peon tulai mai. Sa iai ia sui umo nu e tolu. Ia sa ngai mai fo i le nā taimi a wata pua inga fo i o le whamoimoe. Ia, ina ua umala o na whaalia le vaenga ma le whai unga le whaamasinonga. Ia sa mātou whailoa ia o nisi fo i o lo tumalo ia ua wala au mai telefoni ma whaftai mai fo i ma whala e au mai ia sa ave lava lale na ngono whaftai fo ia sa au whaongaina fo ia wale si whasalau sa mone ia e momoli atoa ia momoli lau whaftai lo tumalo atoa ona ele ngata fo i e o lo isa vai o le motele salafai ia ai fa pena fo inisi o lo tumalo lo ngā lue nei i upolu nei ma papa au fo nei polu ia sai lava tulanga na ia o le matou ia o mai lava le taimi nei ia o lo o ia lava matou sota inga fo le mai ele fa malo ma fa ftai ia mai tonu lava ia o le ia i fo ia se tulanga fo i le latou tofa i le palo tatau sanga fo pe o le mea ia a finangalo toi fo i mai ia o le finangalo nga o lo to malo ai a fa pe mai fo i o fo i o pe malo lo ai mai se ia e pule la falato o le lato to falina Malielo ia o me uma ia le tulanga pe o le ia le fa moi fa musdonga ia fia se o to malo ia wa i le tūlanga o tūlai mai ma le fina wina fo i o nei mea uma. Ia wai pe o le la tō atu alalo. Ia e matuanga lue a wasa moa. Ia oi. E se ala o whaalongo i lo tū malo ma i tū malo fo i se fo isi tū malo va pe alo sa ili mai manga lue a wale tū malo. O lo ula tū malo. Ia e se fo i le la tō tō wha. Malielo. Pena la vole la to fae mai ia e nga due malo si mo sa mo ale le sa mo o mato manu ya tu foi mato ia pe o le ngana u te fia ia uia e telefo i o mata upu ia o te fsiringia se la to fa po la se tu la o ia na foi sa to mai tawina lo to malo e tolu no ia ele ai ma se no na o la to tadia ia tu la fono ia o le fo ila sa o solo ia i to fa lo tu malo pa fala malo ma ia nei se kone olo te sa no fa i umai ai le tato por kalame ia ai te nane fo ia nei se fo o mo onga o lo fe ngai mala o fionga ia e te fina ngalo fa leo mai le nei vaenga o le tato maftanga ma le felo inga padanga fa lo ia whafteitele lava mo le nei ava noi mua lava ona avatu fo'i ia le whaamaloma lau whaftai i sunga fo'i le pule o tātou whasalau ai maise o loto pa ia o lo ngafa ma tautuaina o tātou tino ue ala i tātou le tio whasalau mai lava le nei tausanga atoa sa tātou a whapenau tātou whio foftai ma tātou whasoa ia avatu e foi se vai nga fo i alo nei tanga to fatau va ia manisi fo i o uso fai pule ia ai fa pitola va sa fa aftaite le lava o te fa aftaite le atu lava i le manu tatu atu no ona yo ainga o lo oi United States ia manisi fo i o atu no o lo maua tatu por kalame ia o wo mai masani ia mo le latou tapua inga matalo sanga tu ina mai fo i e tu sai ma le whaamoe sa alotu whaamisnonga i le ngata na ia o le whaatinoina o la ngā luenga i tono o le mautafono ia e leo ia te au se poto po se ata mai ia ai o talo sanga le mana o le talo sanga e maafuai o no o mai se upu i lo ututulou ia e
e whaatino ai ia la unga nuenga whaafai e au na ia i lea tunu. Ia wa ale ai fo i mātou nei e taua ngai al tātou malo, ia ele ato e tino le o le whaamoe o le paramene o tātou tunu. E ui la paulo whaapea mai o te tau whaaleanga, po le angisi me ele se tau whaaleanga, ai on le whaatino ino la unga nuenga. E ao ona o lui whai unga, ia martele o mei tona le malo, ina ia mau ai se si nisi mawhauwhaunga le lei. Ia awa, ia o tātou ainga o lo o tapu ia tu nei o tātou watunu. Ia, ve fondei teimi, masalo po o se si foi aso tau sanga faupe au lia, ile lo fole tu tātou toi whiloa, ia ai o tātou. Ia veia nei teimi e watu e whaamanuianga o le, whaamanuia le kirisimasi ma le tau sanga fau. I pa ia lo tātou watunu o whaaftai tele lava mo mea uma. E o fo inisi sa ana rofa mai fo i tātou vaenga whai. Ia whaatutu mo le atua ia mea o whaanganga o ina, ia ono lo tō au mawhola mo lo tō manatu mai i si o tātou watunu. Ia, ata i lasu masto leo, ia manu te leina ia toi teimi o lua whatino ina o lua tiu te nei aso mai ia maua fo ia se sa pati manuia. Ia ma se weekend fia le nei nei foi vai aso ma le nganga whaaloalo. Malo. Whaaftai. O le ua longo whaafonga le pa io Samoa lo mafuta mai i lo tātou ma whaafonga mai le tātou whelafolafoa inga e tainane foi o saunuanga lau o fionga ele ali whaipule e tusai foi o nai fesili na tu inatu. Ua ua le leia tu foi sa mātou whaalonga e tainane foi o le whaafonga anga le sunga atu i le epa. Ia, e tainane foi o le sau whainga le nei o nanga le siu whanga o le taia foi. Mole atu ai foi le nganga whaaftai. E tusai ina ua matala ia senga o teimi noa ngata. Ia, a le ua whaingo fie lava o na whaamatu mai le nei tu lama nei minute pe ono tātou talitala noa ai. Ia ono o lo finangalo i le tātou maafutanga. Ia te nane fo i o nisi o vaenga i te finangalo ina i whaamanino i whaafonga anga Samoa o lo o maafuta mai. Mole toile anga whaafutai. Ia, e le ngata fo i lea. Avea ia le nei teimi e whai eilo o leo ma whonga tau mamoli o le fionga le whaatono e te nane fo o sao whainga le si whonga le taia fau. E mamole toile anga whaamalo ma le anga whaafutai. Ona o le soifua finau ma le soifua tautua. Ia e te nane fo i o le whengai e pēa malu i tau o le ngā uenga e le whaingofie. E uila fo i na ua whaatasina le soifua ma le paia o lau fionga le li whaipule po lau whitalainga olo. Ia i ai so e ina ai lea meo tonu. Ia o le mea sili lava. Ia o lo o mau pēa le to vai i lo finangalo. E te maua e pēa le loto wha maulalo ma le file mu i lo finangalo e tusai o le musumusunga ma le whaatonunga le anganga pa ia e ala i lo soifua tautua ma lo soifua ngalue. Mole toi le anganga whaaftai o le finau ma le ngalue wha maoni ia awa le whaatonu ina o le finangalo o lo i tumalo ina ia e ngalue mo le atunu pele o Samoa. Mole toi le anganga whaaftai. Nei la taimi ia e whaatai fo i masomatou leo o folo fatu ai lau fionga mai a moli atu ai foi a matu fa manuianga ia e tusai o taimi tau fai wi o le paia inga e pe o no to se e mai e tau tua o tau tu malo ma le atunu ina ia iai le manuia o le atua ia e whaatamau ai ngai nai pea le to fa ma le whautautanga ia i nei taimi muli o le paia inga e ui lava i nau tō whea ngai pēa ma whōringa whatauemu ma le upu ia o au tōua whionga e tusai fōi ma le vā ma le laitu ia ai o le mātou te talo ina ia alofangia e le atualo tō soifua whaafuoloa i la le tino ai te nane o la le anganga ma le toa maalie i o tō whenangalo e whea ngai e malu i tau le osfoi nātou lo tō soifua wa Samoa ia manu ia tele fo le nei weekend i lau fionga
ia te nani lava singa a wale manuia o ainga, ia ma ia momole le tua lo soifua, e au Ai. lia se kawisi masisili onda manuia, ia whapena foi ona wha awauloa, ia le anga le leo le tua, e le soifua manuia e au lia ai, le lua se fulu lua sultasi, le nā tausanga o li mai, ia le manuia o le tua e lau fionga, alolo whātu Ai, tu pamana sa whainga si ufonga le taia fau, tātou toi whailo i pēa, ia mai, lei titi foi le nganga fia lango mo le fia tau tua atu, ia ma atula mātou tau au, e tau amo Ai. whakasil tātou o venga, e ala i fi tai tunga o lo whiangai mo le vaenga whau. Whai, ai mo nei taimi, Ai. ia, mo le atu le nganga whaftai ma ia toi me, tō manu, ia mai langi, a wala o whionga, ia a wale nei whai ungo le nei vai aso, ia o samata talanga lea, ma le nganga wha olo. O le a whapena ia na whai suifoina, ia ngā si mea lea wa misi e tea. Tau O noi, whaftai te atu lava i si o kei o ese fōleni mo le mea lofa kisimasi. ia, o le ai mo moli atu o lo whaanga o si au tua whawhine, ia, Ia. alofa te le atu, a tono se te e si a kia ia ina ngalo foi o la umafuta le nia fiafi, ia, Ia. o lo whapena o na moli atu o lo whaanga o ese, e tu sai fo, ia, na foi whafonga mai ese, ia, i le nganga whaftai o lo tuangani, ia, e tu sai o me alofa o Krismasi. Ai soi fu ia olo ni vaenga o le aso. Soifua mai a manuia. Alofatu. Alofatu. Ia. O renaua fofonga lo to pa ia sa mo e tu sai fo i o fatal tanuanga fo o tatu malo fa aronia le ni yaso. Le fionga le li fai pule o le tu malo fa palota sa lenga numero 2. O le ftalinga fo i ia olo fiti va ai. Ia pe ona mafutai le nei tu lama ni nai minute pe ona vai atu nei. Ia ai o le a tatu fo se peselea ia e to vai foi ma le tatu e vanga ile ni po sa mo ma le la fanga si mai lan fa fo. Luigi sapesse tato son la maffa sofa wala tamai tama dulu
malulu felele felele tasi luato Osana, pepe se fa afetani, ina ile machai, fia wanaku, ia nacho mea mama efile mu anwa magalila. Tūlai mai tātou temi toi se fulu ma le 5 minute ona tāle o le tūlai malu. Ele umale anganga whaaftai. Tu sai foi o whinangalo mātongo fie. Sa utou sa unoa ma mori mai tu sai foi o le tātou parewhianga iai mo le tātou malo whaarongia. Ionga le di whai pūre whtalenga ia olo. Ia I nai minute na se mai atu nei mo le toile nga whaaftai o le mātango fio o tō whinangalo. Ai wha malulu atu. Ia o e na whesilingia ma ia se whinangalo foi o le whionga le whaipule I tūlanga e pe o nou tō whaafesili mai ai I le āmatanga lama o le tātou porkalame. Ia wha malulu atu le mawhai ona o wha leoina. Ona o le sawa o le alu o le tātou computer tele ia whinangalo ma le au mafuta I le nei fiafi. Ia ua le tū le lei mai ai ia upu. Ia e pi o le alu o le whankavili fu lea inkia ma le usainga. Ia e wha malulu atu ai le vaenga na o nisi a vaenga sa whanga solo pea ia le whetana noa inga ma le whionga ia olo. Ia e matawina atu ia pe o le nana sa au iai le momoringa atunga o tō whinangalo. Ai toi wha leo pēr le nganga whaaftai. Ia ai e wila foi na mau atu. Ia nisi foi o ia ai mātango fiale e wia ina iai foi na ila ngona whapena. Ia wai luawa I tū. O le tū te te ma le tū lango. Le mesile ona o fia. E tu sa pe mail fina ngalo e te te. Ia ai o le nalama sa maile sa unoanga ma upu whatamali. Ele pe o nisi foi o whatanauanga ma nisi foi o whaipule I te meu mawai. Ia, ngai ua inga lalau mai ai, mea lololo ma mea matangofia ma mea manongi. Ia, I sa unoanga foi te meu mawai. E pita I lao nea fiafi. Ia, ia ina, ia foi nai fina ngalo whapena. Ia, ai, mo I lanto o lango ina, ia le foi tu e pe on tal no ai ma le fionga le foi pule ia awole tal salanga le fatuina ai o le nganga fa alu ia vatu ai se fautuanga ia langa ele muanga ngana foi le po se ananga
e pe ona lau vivilu e tupulanga nai vai tau o mavai atu. E pula al tamalo matua i me fia iai. O le whaalinga foi o manatu ma whina ngalo. Ia ele ai e whapenaanga o whinaunga ma whitala noa inga i mta upa whapea. Ai o tūlanga lai pe o na iei ia le momoringa mai o whina ngalo. Ia ele a whaina ia tau le te ia o le tuasili o na o fia. O tele fia le te o tele fia foi lango. Langa o e whapena se manatu nefia. O le tuasili o na tāua ia ta. Ia o le mai whaatamali i o whina ngalo. Whaaftai tele lava i le foi maenga. Ai mo to whina ngalo mwha manuianga i le whianga le whaipule pe ona ia. Nā fo uwha manuia atu le whianga le whaipule tenane o se on to whina ia ese fōleni mālo lava ese le whaituangane. Ia mori whaapitoa mai a le whaaftai le whianga le whaipule. Ia tu sai fo i o le anga le lei. Mālo le whai ainga. Mālo le whaituangane. Ia whaaftai fo i le nganga. O le nganga tonu ala nao le ni vai tau. O le ofo ina atu o lo tātu alofa. Tātou te alo lofa i nisi. E pe o nā lofa mai fo i le tua ia i tātou. Ia ua ona le tā ofi mawina i alo nā alo o Iesu Keriso. Ia ai momoli mai le lalo langi nei. Tātou te milo whaatasia i le soifua whaatangata. Ia nei ulava ina taula na taulanga. E pe on maliu ailo na alo mo tātou tangata leanga. Tūlolo tō pa ia i le upu. Ia ai, o le a tātou pese lea. Ia on whaasolo ai leo a tātou pokalame pe on fofuaina. Smailan whaafonga. Na o tauina Emily telefungala au tapiaina Watanulo umafau o alo matamafana Wasili eselo now no tafetito wala ao elo tu etita So alive, ole toa, it's a town all on palo, what's a tapua, hella it's a talo, yella ololi, Yamanu yao faiva, elua pelu, lo fatu, balea tua. Natauta vita, I wanna fall unga letama na alanga yosua. Awe ina tuma olela, na finangalo ia faya, manuia na oletawa ano oe ose au na le aunga. Emalo oe ose au na le aunga. Oe ole toa, it's a town all on it's a tapua. Let's a time, la ololi. Yamanu yao faiva, elua upelu, olo fatu, belea tua. Ya mana tuaina, loi mata umatua, tatua ina.
Tunuku atoa Ia elu totoa Oh mama umanau Sukelena Ya lili malia lautia Oh Sukelena Ya lili malia lautia Utapua Ela ilitatamu Uso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masiu siu pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502-252 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se nei mai mau afifi mau le tama baile lau ulu nei ma tala le lau fa pito te tonu bai ma sai pa pe yo se tomo le la mai lo au le tama se fa ala Nga pise angi so le nga leo Sofia aile me maua. Talo fai. I ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai sear ka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kaku nia ia tunu. Ia. Ki kausi la fia se whale mo i. Ole na fona tofala avo tu au peti sila fia fale le au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o sound le au Rupios Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iva o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ino lo whingaro malo loto pe ai e a fio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua, lua wha fitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market.
na skaili luau mamo e file muko posel si Alo io fai vai a manu ia Aua e te loto vai pea o mai fai na ta Lua te whaatasi ma lea tua I so o se ala e te uia No uatali ia e whalongo mai Ila une upu ole a fai Ia e no fusauni Awa e te solo muli Ila fai uma ua fai Ole la lo langi nei E tumu I mea masi E tele whao so songa E vai ai o langona Ia e loto tele Awa e te fefe Aluma le fia Lo uatali e manu Alo ia vai a manu ia Awa e te loto vai pea o mai fai ta Lua te fantasi ma lea tua I so se ala e te uia Ro'ua fafine se e whanongo mai I le maupu o le a whai Me e manatu mama I loi matau lo tina A o e folau I le vasa loa loa E whainga ta O e malua I le ainga nei No ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le aluga Whaamala si mai se ia o I le taununga Alo I o vai a manu ia Aua e te loto vai pea o mai whainga ta Lua te whatasi ma lea tua I so se ala e te uia O mamanga lo uso Alo ye whai wa I urulu maka wholau lo wha moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kua lo ku I le muri papanga A makua ngai a inga Ai mai se la whanga Ngofka ka alo kapua I whaaroloa le ala Awa lo sa malinga nge I kuia lo vai se maa Lo usu whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whau kuanga I whai mo e kua I mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Awa ki whethe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fili ki ke ele pia Kamo e sapo le mangu ia Ko anga le loku ko anga kakalo Awa ngi ngalo la kuspa ia Oi se sana te awa ki kangi Ke makau lai le kua le langi Whaamaro si o e le koa Kau le kaua mo Samoa Ia wa ke le nga whau kuanga Ke o e wako mano wa nganga Ai sa leka whako whai a kui o mai o kawa Alo ia whai a manu ia Awa e te loto vai pea o mai whai ta Lua te fantasi ma lea tua I so se ala te uia Alo ia whai a manu ia Awa e te loto vai pea o mai whai ta Lua te fantasi ma lea tua I so
E vi ia pele alofa malanga le o le tātou tapa au sili le langi. I lona alofa whaasoa o lo marutia i pēa si o tātou o tunu o Samoa. I ona au alofa o lo o tele ngese lona to sa. Ai o lo o tele lona alofa. Ta alofa whapitoa i le pa ia man mamalu o le tāpua inga si o tātou o tunu o Samoa. I so se tafa o le nei lalo langi o maa ua mai ei whaasela launga. A le tātou le tio o le si ufufonga o le tai au fau. Ia malo le tawatai o le fo i tātou le si ui. O tiu te mga luenga whai o le whai unga, o le nei vai aso, ia lo mai anisi nei o whaapoponga, o tātou tala mai Samoa. O le atu mua atu o tātou tala, o se teimi mua le nei o matua vai ai le te tele o lolonga, ma tā whenga i vai tafe, ma ua matua fia i lava, nisi o mga ala o ngā luenga te tele le malo, e iei ala lau papa fau, ua maea o na fauina, e iei le la lau papa i momoa, na matua le mawhaina te tali le malo si o tā whenga, mama lepe ai ia, ngā ruenga te tele. O nisi o mga ala o le taulanga na matua loloto, ma tāpu ni ai le wheo ai o tā vale, na tāpu ni ai foi, ma ngā ruenga le malo i le aso. E o mai la i le afiafi nei, ua toe maui atu le vai, ma ua whaitau miliona foi, nisi o mea ua whaaleanga ina, ai mai se ai lava, o lunga o awala te tele. O le teimi muli na vai ai le tūlanga whaapea o le taulanga, ma vai tafe o le awha o e vengi, na lolo vaia o mai le atu no o atoa. O lo vai pea la, malapata ia, e le ofisa o le vai tau le atu no le iai pea leo Samoa i lapta inga, o matangi malolosi, malo longa o vai tafe. O le amatanga o le vai aso nei le fonutanga le pale mene ao o Samoa, na whata ati ai mato lau wina le minista o tupe, le afionga sili e patu yoti, le tala whata tau wha au popo au tu o le tupe, o le nei tau sanga wha le tupe, lua afe lua se fulu malitasi. Na sau no wha manino le minista i vai ngā tupe, o le a wha so atu mō mana o ngā wha pitoa, mō matanga nuenga esi ane malo, ma vaenga o le a wha o ngā iei, le nei tala wha tau o le tupe wha au popo. E tu sala ma le fasi fulu lua, tesi ma le lua miliona tala, le au whai atoa o le tala wha au popo o le tupe, le sa tō lau wina le palemene, i la so lua so sulfitu, o le masino te sema, ua whaalia le minista, o le nama le laina le awhia i o le tamau a ingo le lalolangi, sa wha moe ei le tele o atu nuu, wha pea i fui, ma atu nuu o le Pasifika. Ma o le la o lo o mata i tū le lei, ma le alufia e Samoa, nei lo i tau taua. O le wha moe ma walunga o lo ave e le wha mua le malo i le teimi nei. O Paul Kalame mo ati na e mauti noa. E una ia ai ma walunga le tamau a inga. Mo se manuia lau tele o tangata Samoa. Wha awhitai e fo i le minista o tupe le tāpua inga mamalu ale ma atu no o Samoa. I le mai ai leo le sifurulua masina o tua nai. A o whenga i le malo ma tangata whai ngā luenga. I tiu te mawhaiwa sa whenga iai. Na whalau e tele fo i le whawhitai e le minista i paanga Samoa i antunu i whafo o lo ofisio swani malosi i so se teimi ai mai se ai lava o le whenga iai ma whawhita uli o le whamai o le COVID se fulu ma le iwa. O whatati atu nei la le nei tala wha o popo le tupe o Samoa lua afe lua sifulu ma le tasi i le komite o tupe o le palemene o Samoa mo le iloiloina lea ma toi li poti mai i le palemene i le isi whonotanga i le aso sifulu ma le iwa. Le masino Januari lua afe lua sifulu ma le tasi mo iloiloina lea le palemene ma le pasi aina. O le whonotanga muli fo i lea o lea paia inga o le palemene i le nei 5 tausanga ua tuanai. O nisi o tātou talama le ekalesia katoliko, o le asitofi o le vai aso nei nuwhai aise me si safa apitoa, na taita ia le tamapule o le ekalesia katoliko i Samoa pia. E whaiwina ai ngā luenga, o le au whai ngā luenga ngā lulue le ekalesia, i le nei fo i tausanga. O le ofisa tūtutonu o le ekalesia i Mulivai, o le ofisa o whanua o le ekalesia, o le Caritas Samoa, o ofisa o tupe, o le ofisa o le Aki Epekupo, o le ofisa o le TV wha a le ekalesia, whapea i fo i maisi na awa i uma, i le nei misi sa muli o le tausanga, i muli nuu. E lua vai aso le lumanai, o le amalo loa inga luenga, a nei ofisa o le ekalesia, e tāpena pena ai mo le patipatia, o tāpena o le whamanutunga, o le whanau mai o le mesia, whapea i fo i lauri atu, o se tausanga fau manuia. O le tae fo i ananafi na te talalo i ai, le whale tusi fau o le ekalesia katoliko, o le tautai, i lona no whanga au tu i Mulivai. O le nei whale tusi o le amaua o mai wha maunga, ma tala anga o tuai o le ekalesia katoliko, i lona whato a wha avae mai. Whapea ai fo i, le tele o nisi o tusi te talo,
o lo salio o sikia mo kominionga fa pe fo ma waina maisi me uma e fa nga ina i temio misisa silia ile luas fulu afe talano na fa penga atoa ole nei polo keti au ngale e kalesia wa se lumana i manuia ai mai se yo fa maunga mangan wenga fai le lotu o nisi utala u fa maunia mai le sui komisino leo le afionga au pa au longo tino Filippo o lo fa au su enga leo si fa lave na li poti mai le solulu le vai so nei le na mali wai si tama ita ilus fu tau sanga au tau ma fai kolosi la wala sima itapu ele i vai ata i sa vai o le to luai le nei o tamaiti wa mali liwa o fenga ye sa mo malap ta ingo le lolo wa le tau ma le tele o ta fenga i vai ta fe o to le ta ia fo ila ma fa manatu le matanga luenga o leo le atunu lau tele ele te tau lava ona toe sopo ia pe la patalata se tasi i au tafo vai tafe ona ole malo losi o tafenga ile nei vai temi o le mamafo ti munga o ana nafila na toe amata tatala ai whainga malanga ile vao motu e lua o upolu masavai pe taila o lo o mata i tu pea ele ofisa o vaa o Samoa le faa tapu laa leo fe malanga ina e faa lango lava ili poti o le ofisa o le vaa i tau o nisi o tatu utala ma le faa msinonga e se furu tau sanga ma le ono masina ua fale pui ai se ta masa avea ma fai fe au o le ekale sia so fitu i Samoa nei i lona fai lea o se fai nga a inga faa malosi ma le tamateine alona to lua o le nei ali i fai fe au o peta tui avei na ia io e ina ona molianga e tolu i lumo le faa masinonga o le fai lea o se fai a inga faa malosi fai o nei winga matanga faa pe ai ma le fai lea ni fiusua inga malona fafinge fai i le tau sanga e lua afe se fulu ma le faa na to e se le tamai tai fa masino le fionga ta fa imalo le lani tuala Warren o lo fea ngai male nei mata upu ni tau sanga se fitu male afa ona ole vave io ina ole nei le i ono mo lianga fa ta se male fa tinonga ole i fonga le ainga le fai fe au ile ainga ole na fia wa to e mai ai la male se fulu tau sanga male ono masina e fai ya sofia fia ile nei le i to ese i tanu malala onesi tato tala o le fao yasa wa afia nei le malo fiti ma o se isi le nei fa malosi o fa mawina le Pasifika e tu solo na malosi ma le vanga lima o le fa tu na nanga o matangi fa o le po na afia ya tu motu o viti levu ma vanua levu ma e sili le ono se la wafi ila to o lo no foi nei va ngo fiti ma e tu sa ma le ono super seno le feita wa fai o tangata nu o fiti i le va ngo le tu no o le fo ila o ta pena le malo fiti ile tele o afianga o afia nei fiti ile nei lava fa fuli fa o le tau sanga lua afe se fulu maleono na afia fo fiti ile fa fuli fa o Winston le silia le fa se fulu ila to na mali liwai o nisi o tala o fiso ani le mtanga luenga o leo ile maotanga sengasi o tangata matutua i mapu i fangalele ilona no fanga au tu i vai lele o nei mea alofa e au fiai me ai si i atoa, ma mea alofa mo le kirisi masi ma le tau sang fau. E fisoso ane e tuai i tina ma ta mama tutua, o loo wha ata otolia i le whala oto ma le apulisia i tau fanga, o loo tau sia i nei no fuanga. Sa wha fia i le wha i le pua leo, ma pese pesenga, na vai ai le vau ngata o le saa, o nai mātua tau si. Ma le sui ai fo i o le vainga, o le wha fia ina o le no fuanga, i le aso ana nafi. E sili atu i le fase fulu matua tausi o lo tausia i lalo le vainga o tamai ta isa o le tu ainga o le Little Sisters of the Poor e lua afita ala le se leni na tu fatasia le matanga luenga fatasia i male anuano o tau mafasi atoa mo le tausinga o le tina matua i a telesia yoane na fai masui o matua e whawhiteia le anga lelei male anga alofa o le matanga luenga o leo o le malo o nisi o tala o le solulu le vai so nei na fa ilonga nai le tolu sfulu tau sanga talo na fa vai mai fa la bitonga o fale o Samoa o le Samoa Housing Corporation leo lo fa lulu le fionga mata utia la mea lula levi o le tau sanga te siva i o na amata fa vai ai mai le nei fa la bitonga e se fulu miliona tala na fa matu atu le malo ile nei fa la bitonga ile tau sanga te siva i fulu e amata male fa moe e fesoso ane ia nga ia tuai ma malu mal io la tunu e fai ala tu no nga tu pe fau si ai la tu mota malawa e o mai la i tau sanga nei lua fe lua sfulu ua silia maleonu sfulu 5 miliona tala le tupe mama
ale nei fa'alaputonga e silia i le fa'afe i latou ua fesoasoani i ai fa'alaputonga ia latou nonoga tupe mo fale o le atoaga ai la o le 30 tausaga o le fa'alaputonga o fale o Samoa na saunoa ai matautia o le a fa'afai me alofa ai i nisi o fa'alaputonga tumaoti e manaʻoga tumau o le mapu i fagalele nuanua o le alofa loto taumafai toʻumaga mo e puapuagatia fa'apea ai ma le nofoaga o i latou e lē ato'atoa le mafaufau i moamoa e ta'ilima afe o le a fa'amatu'u atu e fesoasoani ai ia fa'alaputonga tumaoti o le a fa'i o toe fo'i mo tatou tala mani e tele lava le tapu'iga Samoa mani e fo'i le alo atu i le fa'ai'uga o le vaiaso fa'asoi fo'i ia ma ia manuia o le nā ua momoli atu nisi foi o vaenga o tātou porkalame fofoina e peo na iai le nipo e peo na utou whaafonga mai ai ia i le whaalauloaina foi o nai pisi nisi o lo lango mai pea i le nifa moe mo le ni tautua ia e le ngata foi lea ia o tātou tala momoli mai lo tātou tunu i mea sa tutupu ia o mea o lo tutupu ia ai tenane foi mea o le a whaasolo mai aso e tutupu ai i tu tonu o lo tātou tunu Samoa peo na whonga ina mai le whionga e tauana lo vita fua o sitasi foi o sui o le ni au nanga o lo alue mai Samoa wala foi le whaalaulo ina mai o mea o tala o lo tātou tunu ia le titi le nganga whaaftaita wai tu sai foi o le whitai tunga ma le tautua mai foi o Samoa whaafonga ia tu sai foi o le au nanga le tātou whaluale se si fonga le tai fau mo le toele nganga whaaftai le tua i fuafonga o le nei weekend ma le whae unga o le vaiaso ia e tēnane whao le tupenaina o whaamoe maloto a wale a sapati o lo o le mai lo tu langi whaaftai ngalue alofa tele atu ia mo lau fionga ia tonu ua whaamleina whao le whaafonga mai losa e tu sai o le pesena tālo sangaina ia e usi mai lan whaafonga o le pesena nen tālo sangaina le tumaitai ia e lena le ala manua ia tama o le whaifai aso mai palauli simari whaafonga I say eu sua never eu se sua vai não tá oto ma e tiro yai 20 pa e se sana ai na e alu atule a ise ainga ono o mai se kopo ai pa ye lo tu sabinga ai mole de manava na osito ya ina nenale ua matela se fia o wa e fa ma wa lunga de pocho ba e ma wa de ma so fa au tau wa ame a wa ma video le fa i pe au wa fa ma fa ya o wa di o nga le ta tau wa pule le au boy ma ro ke ta o boy ai ina si ya i la ba o
ifo sa e kupula vale ile po atoa wa fusio tirailo fa asopo malofia bia malofia iloa aino sia ilo wingo Well, let me do this one time. Watch it. Oh no. Six, 5, 1. Watch it. Talile alofa oh na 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 uchetangi achula upele alofa maiwa ole lava yeah oh lokunde itino uaba ibai le mano ngifo I osemea ai la upelea I alofa mai lokunde itino uaba ibai le mano ngifo I osemea ai la upelea I alofa mai Alai ai ona tangi atu pelea iso manatu te itaua mao atu oso manatu pelea o itaneiwa Sema tangi se imomoli atula
tali e amau ua tatau na whaatali tali o te tatalo i le atua alofa mai mo taua no une i tino ua mai mai le mano i mai o sinea e ai na upelea i alofa mai Ua te lua suma limi nu te aini le tūlai walu. Ia atonu whamlia ina foi fina ngalo e tu sai foi o pes pesenga e tenane foi o pese na mori mana mo iai ia nisi foi o tatu au mafuta ili ni po. O tūlanga pe o na mori mai e le fionga e tau wawa o tala o tatu o tunu ia. Atonu ua e le ai lava seisi o i lo tatu o tunu e tenane foi o sa mo i so se vai panua lava ma tunu e se o lalolangi o loa fion papa awai e le whata ia foi ma nisi a lofa i tūlanga e pe o na mātawina i tātou tunu i le asona nafi ma tūlanga foi whali nātura e pe o na ua i le whalongo. Ia, o tūlanga lava nā ua iai foi tau mātumatenga malangona o nisi e tu sai o mea tutupu i nei aso ia mare parewhenga iai mare whina ngalo pa ia o lo tātua tua. Tonu ala o lo whetau whawa i whapena langona e fua fo i wai tofu al tangata ia malona whina ngalo i tūlanga whapea. Ai, e mawhai fua ona whapea ane nisi o whina ngalo ona o le nei lava fo i vai tau i le toe lango tasia po le tutusa ai o mea o lo tutupu i le lalolangi nei ona po e fua i taimi umamai ua te le swing o mea umalava e o lava i le tau. Ia, atonu e whapena nisi o whinangalo e mwhaifo ona o iai. Ia, ai o le tūlanga pito sili ona tāua ma fia iai le loto. Ma langona i fo le whaafitai. Ona ele o iai se soifua o mau mawai. E uia en te tele lo longa ma ta whenga. Ia ai ele se whaalawlawe na u tātou maua. I se tasi fo i wa ave se ailo na soifua. E uia na anoa i tūlanga o le si o manga o lo tātou tonu ua whaaleanga ina ai e mise lava ia awala ia ma nisi fo i o ainga e le ngata o le a whaina i o tonu o maota malawa tonu ua iaia nisi vaenga o whaaleanga ina pe o me whaonga i ele tise o pusa aisa o TV ia ma nisi a o tūlanga whapena le anga ua mātawina whaiasi lo loto telefo i o le a nga i o le o tā whenga ma le vai i tu tonu o whale o ainga.
ia e le ngata fo ila i tūlanga na ia au ta vale moni e fo e ale le fonga o olo il temi on fatala noina ai tu te tia o ile tau walunga o ta vale o walofia ia ai o le tūsili na on whaaftai ai on sa maru puipuia la mar soifua o tangata e wila fo ina tau mate pea wha mai tai manatu maloto ia tūlanga awa o e pe o le mori mau mai o le whianga le whaipule le i ato se furu i tūla i le te tele ma le malingi o ti munga e te nane fo i o le upu na wha ngā ina ma fitalai mai ai fitalai ngai a olo ua talai puna vai o le ele tonu o le atunu o lona winga e oa ini nā ia lia fo i e wa lewa o na pepe le i toi te tafe e se vai ia ua sua umai i le asona nafi tūlanga e pe o na iai o le vai fo i la wha le mawhau e le i titini miliona o le ato e wha le le iai ia ai fo i la le ia le au ngā o ia lolonga i le tātou mātau atu i mga ala po le awala tele ua wha le ngaina e le ato se tolu i nisi le mawhiawhia o le tā ia whatasi e la ma le tele o le poloka o ala vai ia tono se lui tau fo i le whainga malo o lo tūlai mai nei ina ia whai mar wha mahoni ngā ruenga ia wane i awa o le o sabaria i le ono se furu tau sanga talu ona tuto tasi le tātua tunu o te tau ona matua le mawhauwhau ati ai o i lātou o lo tapena ina ma wa aia wha leia i tutino o le atunu o le whainga malo ia o le hae pise i o la vea i atunu fo i e le i mātutua le leia ma natu ma langona e tūlei ai ati na e whape ina ia awane i toi fo i wha alua wha toru wha alima i tausanga e toi whai alelei o waile ia se me whape whailoa e ato se lima se fulu tausanga e le i a whaina e le i leanga e te tawao na toi wha alelei ma toi wha alelei ai o le winga o le manatu ina ia umi se taimi o whaonga ia whata atu e tauanga i fo ile ina ia lote ia lelei whawhelo e atu le pa ia fo i o nisi o tamali i mawhailaunga ia tenane fo i o tamai tai o mafuta mai le ni vaenga o le tātou ala whanga i le ni po whawhelo e atu e le whionga le swafa whionga ia pei tau ili ia whawhtai fo i le whelo i mai e tenane o le whinangalo tāua e pe ona sauno iai le nganga whaaftai o le malosi wha tumawina pea e te nane o le soifua lau le lei ia o lo whangia e le atua le soifua munui e lau whionga le suafa tātou wheilua i e pea i le teimi e maua mai e iwa manua tātou mafuta whaaftai e lenga te whai leo le whaafeilua i atu le sunga ia o nosi ia i le wheilua i mai ia maro soifua munuia le vale fo ele to fe lo i mastasi fo o wo mai le ni o nangal to meta ia ana kose ia o se fianga fo ina ua ma watu ia o lo o manuia le soifua o mo mai fo i ma ava no mai taimi ia tato te mafutai ana ma lo lava le soifua manuia fa ftai le tau pati fo i tiu te fai e pe o ngal we inai ia ma lo fa tu mawina i pe le lei ia a o le soifua lau le lei fo ia i lau fionga fa aftai fo il felo i mai io e moni le leia o lo tatu tua ai langi ia e awa ona o tatu vi ia ona o lana pule fa soifua e te nane fo i le vai no taimi ma le fa tulanga ina e mawaia vanua ia e pe ona o tatu toi mafuta i ni po ma lo lava le soifua whaaftai ana ia e whapenala ia tau manga fo il tātua fiafi tu sai fo il tātua whilo inga pe o nei talana na
tau māua atu. Ia i le fonga o le fionga ia tau wā pe o na moli na mai a wano tō wha fonga anga. Sa uninga fo ia nisi o e kalesia e pe o na fonga inatu. Ia o tūlanga lava e tāpena pena iai mō tūlanga i ngā luenga whai le ni fo i mai tau o le tausanga. Ia e me se fo i o le whaalia o whai ngā mea alofa. Ia i nisi fo i o mtanga luenga le tātou tunuu. Ia e whai mea alofa i le no whanga o tātou tangata mātutua. Ia o e ua pula ngā ngotolo lātou soifua. Ia o lo tausia le lei au mafola ma au alofa o tamaita isai lo lātou no whanga i mapwhanga lele. Nisi o tala, ia o tala o whaalavlava i mea tutupu ta vale, ia te nane fhoi, ia tonu o maua le lautou whaafwhanga anga. Ai ona o le nei lava porkalame masani mai whaapitoa i mea o le anga nuu. Ia pe o lena maua fhoi nisi o whinangalo nisi o le atunu. Ia, ai o porkalame ana fhoi na mo le nei yaso. Ia ua matawina ia ona ua whiangai fwoi mo le tātou malo whaarongia pe on whaatatanoina i nei au nanga i le nei yaso. Ia atonu ua le ume se taimi talanoina ele mta upe pe on fofoina i le nei yaso. O le whawheiloa i fwoi a o hana matautia pe on whaatasimai tālo whanava o hana mālo soi fo monuia. Whaaftail whaatasimai. Ai pe on matau atu i nisi fo i o whinangalo. E pe o lo a mai ei se tasi o ngā upu o le atunu. O le matau atu la i le whinangalo, o le sui lea. Ona manino i ale o le wa ai atu fo i lea i le whaonga ina e nisi o le atunu o le ngā upu lea. O le alanga upu e whaapea ua te ai tua polima. O le mātaula iai i whina ngalo o le to tele o le atunu. Ia e mese fo i la o le whaita watu i le comments i lena a mai. E whaapea mai le ko meni no whaita wina. O le mesili o le ua te ai tua polima malona sou. O na mautinoa i ale i lo loto. E pei o lo o mafuli ma le lifa le whaawinga ina e tangata o le alanga upu lea i le se isi motu o le ainga i le tai. Le motu lea se tuloua le pa i o le awhianga o le ata ua foi o na o le tau wha maramala maino o vaenga lea. Le motu ma le awhianga o apolima. O la ulea mātau i whina ngalo i lo lātou whaawinga ina o le upu lea. O te ai tua apolima. Pia fōringa mai o lo o a ngai manatu i le whianga o apolima ma le motu le nai le vāo manono masawai. Ia a o le mea moni ai i le ta oto mai o le alanga upu. E le i ese le mea whaasino iai. E ese fo i le mafua anga na tupu ai le alanga upu lea. E le i tupunga mai le alanga upu lea ona o se mea na tupu i apolima i le awhioanga o apolima. I le motu le nai i la vea i le au aingo ainga le tai. Ai o se fisosani whaale a ua sa afia le whai oa. E te nani fo e o le au nanga le sifonga le tai o fau. E whaapea sai ai se tamali i o le atunu u iona pō umamai. E whai asi sa wā o le ali. Mai sa telefo ina ia whaonga ina tangata e tali aila na sua. Ia. O le fio anga vo ila o le ali ima lona whanua. Ia e
e whaasaina. O le mafuanga foi la na o le tatau ai o lana afa whaalongo. O le afa whaalongo e pise I o se mesa whai se pā. Ia o le talale na e whapea o le afa whaalongo. A tau mātau atu la iai. Ia o lona winga. Ia o mea ana na ngā o sia I whaiwa alofi a ao le atunu uina ona po. Po se mai ana fili. Ia wa o mea sa whaonga ina fili ei mai ama al tātou tunu. O meo fue. O au la au e so solo pe ni fue. Fatalo fatu fatis mai o le uso ya Nicola ulu talo fala para. Ele ngata lea o le whawhelo ia tu ia Lucia ma fo enu ua moa. Talo falawa. Ia. Ma lor soi fua manuia. Whawhtai luto whatasi mai. Le foi la ele requesta Nicola ulu Vera ma Danny. Ia. Wale le whawhtai. John Sangato. Ioe o lewa fo I tātou te lo te mafuta John. Ma lor soi fua manuia talo whai. O le mesili whawhtai o le ma uatu o lo maurunga leo ino le masina John I lo soi fu. Whawhtai. Whawhtai tele lawa I le mafuta mai. Ia. Ai o le awhala le aleri. E pe o lana afa whaalongo ia se vaenga o rona mau tai taulai iai. Ia se pito le awhalea. E le ua lola le awhalea po ua la vea I se si po ua pipi ia fo se si le meo lo te tauai. E iloa mai ai le mau tau le lila. E il tangata le ua. O la vea matau peu pela na afa whaalongo le. Ia ona tupulo fo ile o whaalalo na me lea fo I tangata wala vea ile afa whaalongo al tamali nei. Whawhelo e atu iau tu vai to le afoa alo whatasi mai. Le fo ilau whelo I mai ia. Whatalo whatua ile ngang whaalo alo tu vai mano soi fo manuia. Whawte tele lava I le mafuta ma le whatasi mai. O le upu la e pi e whapea. Ao atu ni malanga. E la whaina e tangata mātutua awa e ilo le leia le tūlanga e whae te ea I awani I la vea se si le awha whaalongo al tamali ilea. O nā whaina I lea o le soifua. Ai a watu la se au malanga foi o lo o filongia I ma o lo I mani tamiti. E matua I apo lima le lei a tamiti. O lo na winga. E le to yes tamiti te tauna savali. E apo le lima e si pe fafafo. I o la tutua vani o le fafonga anga sama. O le mafuanga. E puti umamatua ina ia aua lavana I adua se savaringa fo I oso atu le se tamititi mau le awhawhaalongo le. Le anga e tua le anga. E aina I la tau el tamari le. O le uninga la nina. E apo le ilima. E te alola le o ngā mau lea ma le whanua lea o le tamari lea. E te ai loa la se sopo po se au sa vali po se malanga. I ona whapea lo leo upua. Le au se whawhitai ua te atu le apo lima. O le apo o whanawiti o la tū lima. Ai le ngatailia. Ia, o nisi fo ia ua le lava maa sa vali. Ai tau mawhaiha ina ia vave ona pasi le whanua le. Le nāla au iei nisi fo ia
ia e fesoasoani e nisi o loo malolosi pea ia e tautu leia tua le savali ina ia wane i palasi anga i le tu le afafalongo e apo ina ia e nisi lima o loo malolosi e le ngata o whanau a nisi fo i ua langona le vai o no ua umi le savaringa e matua i apo le i lima o le au malolosi ina ia ua lavani i la gesisi le afafalongo le e pei o le mafu angala le nā o le alanga upu. Whaafitai o te ai tua le apo lima. Ia o le nganga vivi iane ina o te a se whainga tā o se mea na tā wasa mai ai. Ia. Whaafelo e atu whaatismai o le whatalenga ia whai malo vena tunu popo. Ia, malo whaafitai e tu sai fwoi o le finangalo u whaasoa mai. After tel fo e ai le fita whaafongafonga mo le taputapu ai mai vena. E whapewhelo e atu ia rapi ancestor so toa. Ua lo whapea mai le fesili. Ua umana whaatala noa i oe. Ia. O le tali le nā e pe ona tu ina mai le whaafesili whaamalulua tu foi. Pe a whai ua le maua. E lau whaafonga mai ia po ua tautua o penga foi lo mafuta mai ia ua mai ale tu la manai minute ia sa tal noai male fionga ia el fai pule ia olo ia mananga fa alo wane le fa fonga anga sa mo tu sa fa sili rapi ia ole so soania tu le na ele le ia le no fo mala malama i upu lo tatu tu awa o la ula ma tau i le whaawinga ina, ma le tala noa ina e le to telefo o nisi, o le ala ngā upu lea, whaaftai o te ai tua apolima. Le alai moni ala la ma tau i ai. Le anga o le no whaitau wina ko mini le na mai. Ua whaapopo i ai ma le upu e ave i le ngā tai whale ma me tutupu ai i le vasa po, o le moana po le sami. E a te me malu wai, e te me so wai, le lana whai tau matu ko mini le o whape mai whawhitai wa te ai tua apolima ma le so. Ia ona uwha mau ni alea, e le mena unofo mau. E to te lea ina to o lo whaawinga ina, le ala ngā upu le, le motu le nā o apolima. Ia. E pe o le la wa vatu se so swani al si ufongo le tai o fau malan por kalami o le sa afia le whai oa. E le ai le o whaatatawina le. Ia ona tala lasi wha ea tunu. E le whapea o le manatu o le siufonga le tae o fau malan por kalame le o le sa afia le whai oa. O le a wha ia i so tau whinangalo. Ia ai peise e o le sa ilinga le nā le siufonga le tae o fau tu sai maranga upu mamuanga ngana o le tātou tunu. Ia e whauringa mai e whapea nā sa mātou suenga. E le o whaatatawina le ala ngā upu lea i le motu le nae tū mai o le aingo le tai o apolima. Ai pi e whaatatau i se ngā luenga whesoa soani fo i lea ma se ngā luenga puti ola. Ina ia awane i sa tia maa whaina i le sa wā fo i o nisi o tamali o le tunu i nāna po ia maa lato mai lei. E su e iwa e pi o le whaamitalanga le nā. Ia o le tangata e mau e le tamaloa o i langona mai o i lana awhawha alongo rea. Ia o inala e aina i le tamaloa. Ana kose whaaftai lau whatalenga sui fuena i lau wha soa ina i le nāranga upu ma o maanga ngana i tausanga o mawai. Sa au whaalonga i pea i toi ina pe a tala noa i whono a seo matonu. Pe i whaapito lea ngā upu lea i se tamaloa sa nofo mau i tutonu o apolima. O le tamaloa lea o umi o na au. E whaete te fwoi tangata e whiwa i waa a wai apo uma e le tamaloa lea i ona lima. O ina na lātou whaingoa ina ai lea
o le nuu apolima, ona o le umi o lima o le tamaloa, pei o sata whaasoa atu lea. Ale i male manu Livingstone tau wao, ma nei le whaasoa su fuina, ma lon soi fua, first time to follow your program. Ma lo whaftai, e lau fionga ale i male manu, ia, e whaatalo whaatu fo, e whaatimai, ia, whaftai tele lau fo i na ua e maua mai le nei o unanga. Ai, e whawhetai ana, e fau fo i le whaalongo atu i lea mau, a wai peia ona iaile taltonunga fo e o le tātua tunu, e mau ese lama ma talalasi lo tātua tunu, ai lo manatu. Pe von tala noa atu ai le vai aso uma vai, e tā ua ia jau le tele o mau. Tā ua ia jau le tele o mau. O lo fia whaalongolongo la ia ai tolu whāni mau se tala i se tasi po se alanga upu fo. E tata fia e whaalongolongo i ai. I mea na tutupu i taimi o tātou au ngā ta mā umamai. E me se fo le latu whaftuino upu mānanga upu. Le nā lai tā ua ai mo fia whaalongolongo i tūranga o me whapea. Ai peia o lau mātau i ai i le teletonunga fo. O le maua e teleni o na langi soifua. O le maule na e ono whao ngā ina ma ave i le teletonunga. A o le tāua la i o le maule ana. O le tamaloa e nofo i le motu a polima. Ia ma o na haola na e uumi. O lona winga. E apa mai ale lima i o le motu. Yeah. Thank you, Vera. Yeah. Ona apa mai atoso atu se va o fola wane. Yeah. Po ania na tonga fite fai ai a pe tau mawhai leri. Ai o lo ule nā talitonunga i ai. Le manei e te o se aranga upu po o se mea na tupu le tātou tunu. Ai toru whāni tala tātou te mauai. O le ala whaatupulia fo le nā lo fia o te susue. I tala o mea na tutupu le tātou tunu. Le angai ia male mauale na. Male talitonunga fo le nā. O le tala e teleni langi soifua tātou te mua mai ai. O inala e taon tātou avele tātou whataua. E whawhelo ai atu le whatas mai o sunga le Champini. Le whatalai ngai a whata. Le fo i lau whelo i mai. Soifua lau le lei champ. Whaisi vevela o le Maori Brookwater. Ia mapuloa o wita fiola. Fe me tausi el soifua o kamba. Ele ai ala se sia tala tu sa mau i toi whai le tūlanga lea. Le anga whai le tūlanga le nā o lo tausi ele soifua. Ia le tiwa na fiu e tause ele fusi o le Champini malau tofa. Ai whaaftai. Whaaftai tele lava o le nai manuia. E whapewhau an whawhelo ia tu ia ali o ainga a per amo leo whale tangwai. Ma lol fasoa o le kala o whale alupo e whanga o mei le kala. Karosia o lo whaalonga mai se whale alupo. Fasoa kwai i le foi upu. Whai ma lo le vaenga i kai le ingoa o apolima. Whai mai o le vaenga i kai le ingoa apolima e soukele le vaenga le nā. O le au whaiwhaiwa e ngā ngana ai o na o atu lea i le amatanga whainga whaiwa. O ina fo i ai le upuru tia i puawa e mapu i whangalele. Umi le tala e manuia le whasoa. Ma tango fia fo i lea
tala o lo whaasoa mai ali o ainga, i o e malo, se le fia o lo whaalongo i mau i se ia. Ai whaaftai tele ali o ainga. Ia e moni lea ali manu e tala lasi ai o se whaamarmala maanga whaingo fia lea sa e sa unua i ai. Ia malo whaaftai. Whaafeilua ia tūlanganga whaalualu. Whaatasmau tō whine a Papaloa Mary Collins. Malo soi fua manui paloa. Ia whaaftai lea tua o le nai manui al soi fua. Ia alo whatele atu ia o lua masua. Ia o tātou request nei pe ona mōre mana o mai nisi fo pe senga le atu nu. Ia usi mai lan whaafong.
o Yesu le ali i o le file. Wafana mai le lavea o Yesu le ali i o le file. Wafana mai le lavea o Yesu le ali i o le file. O lea ua tu le melta tu temi to tasi le minuti ona tā leo le tu la iwa mata watu ia e leo to umi fo se temi o lo toi o le tātou porkalame a o le fesili papaloloa ona o le nei pōsa ia ilo tātou malo ia e o maane la ia le whataluanga fo ima e pia ona masani ai e malo tia loa le tātou porkalame i aso whapene ia ona le lava lo leo se teimi e whatalutala noa ina i se autu e te tau ona malosi so na whatalu noa ina ai pita iane ia wana uni nai vaenga fo ile e mawhai ona au iai se whatalutala noanga e peila ona mātou watu nisi fo i o kamen sile nei po ia e pe e whaonga aina mai eila ngā upulu na ua te ai tua polima e pe o se aranga upu fo ile e whaali se la ngona whawhitai o se ngona whanga e tia fo i mare fia ua mawai atu se ngā pātia i se ngā luenga tele sa whianga iai ma se ainga e pe o se upo e whaali eila la ngona le na ia ua mapu mai se ngā luenga ma mawha sa whatino po atina e foi fa ekalesia ia ma sos fa la tonga la fo ona la ngona lo lea ina ua tautalangia ma sauno ina e foi fai upu ia le ma fa ngaila nga upu lea me sili fa aftai ia ua te i tua polima tu sai o le ninga luenga tele sa o tatu walo atu ia pe se upu ai na ia i la matau i te mi umawai. E pi e fōringa mai o loo e se manatu fo leo le to tele o le atu nu a tana ne fo e masani ona o la tu tautalangia le ia la ngā upulea. E pi o loo whaatatau ma avelo la tu tonu wai. E le ia sisi no fuanga e sili ona i loa uma mai loa e le tele o tangata o le atu nu e mau i ele ngole o apolima se vanga nale fio anga o apolima malona motu la tu mai tai ia ona ele o lo vai nga fa pe atonu ona nga upule o lo fa pe nisi fa tau anga ile motu le na ia ona so e lo le po nga fe tu punga mai la nga upu ia pita iane ia ole e se foi le whaawinga ina le tala e pe ona o whaasoa ina atu. Ia ona i leo le manatu, ia atonu e pe e moni lava o te tau matenga sai ai. E pe o le to tele na o le au tau te tala i le upulea. O la e whaia o le motu leo. Ia, Danny, please, can you remove your mouse? O le finangalo ana kose, e se le tele o tala wha solo, o le nuu leo a polima, sa ta wha alongo iai. A sa le ai lava o ta ango iai, ona sa le ai se sata sota interest i ia vaenga po o wha alupenga o nu de tasi, wha pea uasola i ni pālangi no nofo i a polima. A pele connect i ai Samoa. Maro. I oi. Mātango fie le finangalo. O fata a ita le fe e asina. O na tafe lea o le soanga. Malolo vai ai le fale vai maunga.
ma sa ngaunga ma ua fia ni tausanga o ne ale sa au le upule a e fua i lo langona masalo po le to sa ma yiri fe e sa so longa le lipea e si o manga ai ona o whainga māti na e wale ngā whatauli mai na wala i ona onga maftianga e le to sa o le fe malo whaftai mo le whasoa whata ana kose ua mesia ia te au tātou malo whaarongia whatalenga ia olo ia malo whaftai pei tau ili malo leu tangata tala i lau tofa whaftai fo i o leu ua mau atu le whaatau waina o raranga upu o le atunu ai tā ua fo i le mau a le tū o le ala taua i whale alupu e tā ua aile ingoa e tā ua aile ingoa leo apolima e iai le loloto i le wao puava ma whangalele. Pāsia loa e se waa le tolo lea ma ua saunga le mu o na whapea lea o se tautai po se au malanga. Whaafetai ua tātou pāsia polima. E winga tutusa le whaangaina o neianga upu e winga ini e wina ese mau o le whaafetai ua saunga le mu se whaamoe e au noa ma ia. E peia ona watu se vai ngā si whonga le tae fau vāne le sau nuanga e lau whionga le suafa. O lo fia ia ai o maua ni mau se toru pe whape o vātu fo i le wha. O le mau lea na o whaamatalaina. Ia se iau toi fo ia e sue. Po o aile suafa o le tamali. A o whea lea fio anga na tupu mai ai. Ia a wai pi fōringa mai na o whaamatala o le mau lea e au noa mani langi soifua. Ai o lea la ua whaaruaina mai ia ona o loutou pa ia o loutou alea whaasino manga o ina ai lea la taua vai ane fo ia le pa ia ia tautou te pa au e tena ne fo i tau whaasino manga e tau te maluma ti wai a wale ia pe whapena se manatu ona o tala o loutou wha ai tū i tu sai o le tātou vāna no fo i la tunu le la ua mau atu ia pe o le la ua manino mai la whai tau ma le whaawinga ina o le mau lea e pe o na mai mua fo i la fionga ia ali o ainga ia pe whaale o manino le e ai wia ina manino atu e whape o le tala e tupunga mai whale alupo ia o le la ua mau atu o le vāo whangalele ma puava o ta oto aina le tolo le na o te le iloa pei vāne le whaafanga anga le atunu o lo mātou ngā lulue mau mātou whaatasin nei ma le whaiwhi au o whangalilo Samuelu alu popo tua vāo matawheo ia o tama fo o le lau ele ia au te le iloa pe o toi manatua ua whaisi lewa ona tama amalika ia le sunga ia ia o te le iloa la po ona toi manatua ina wa ufesili atune ia o longa winga kau make ia o le siwoi ia leo se tautai ia o lewa nalu ese mail sunga le ni whaiwhi au malau ele o le ala taua ia ai whawhitai o le la ua mātau atu ia o loo iai le langi soifua le mai i le maula pe o na momoli mai ai o loo le nā vai ngai tu sai fo i ma le tātou parwhianga iei ma mea o le tātou lava si o manga ia e moni o tupu i vāo o lona wingala o le afa whaalongo a tupu i vāo ai o le tolo la le e moni ala lo manatu
moni lo manatu ai e pise I e whapena ulangona antono al to tele o e o lo tau te tala I le ranga upule nei. O la e whapea e wha ia ila tau o le motu fo I lea o le ainga le tai. Ia ai o le la ua mau atu fo ila lea mau. Ia o le ingo le tolo I le nā I le vāo o no fuanga I longa nā I lo tau whaaitu whangalele mapuawa. Malo whaftai tala mai o lau tau taui tau mau ia tau pa I o suli o le ala taua. Lau fionga I le swafa. Ali mane manu Livingstone tau vāo. E le eise tala tu o la mātou nu I le langa upulea. Ai o lo whatatau I se o ngā sami. Sa avea lui tau po o ni whita e o ai leoti se au malanga. Malo le whaasoa mai. Whaftai. Ia o tūlanga ana e pe ona o le whailae e māwatu nisi whai o whinangalo o tina whai o lo o tau muli pe le tātou porkalamele nei. Ia ai e mātango fie o ana whai o le tini o le ala taua. Ia ai whaafitai tele ai lo tau momoli mai o lea mau wha ala taua. Ia atono o lea ua whaafia ina e whai to tele o le tātou o mafuta I le nei po. Ia ona o lea ua maua whai lea mau tāua. Ina ia mautua ia aona sila fia ma to tele la te maua me tupunga mai ai alanga upu ese al tātou tunu. O le se fianga fo na le porkalame al sa afir fai o ile o nanga le siufonga le tae fo o se mātou wha ma ite atu ai o le tātou tau fai fe wha soa o le silafia I nāma se sa ili vai I nei ia ona mātango fia ia lea ma tele le silafia o le tātou tunu ia I mea moni lama o tātou tunu mo le toelanga whaftai o whinangalo Helen wha mole lau sunga so whaina po lale winga o le upu wha sino manga lo usi o si o manga ia le lei o le wha sino manga ia tonu fo o le a mai isi wha soa fo I ma moni mai eia to wha fo I tamali fo I o le tātou o la whanga I le nipo, ia ase fsoswani fo I o nisi o tina. O le whasino manga o se upu le e whaai loa ai, se no whanga e patino I eise tangata. O whea te sa waiari, o le whisilingia ngā I whasino manga. O te sau mai sāwa vau. A whaila o sāwa vau le ngore nu. O le whasina manga le nāe sa wai. O le nuu le nāe sa wai. A tala whalau tele la ia le upo le whasina manga. E au fia ia lau ainga. Ma utupuanga. O mātua. Ia. O a whapeala ia mo se whaatetainga tulo upu ai ono whaatala noa ina ai ma whaamara mai nai ni ma tā upu tala noa ina. A whaiala o a purupuru le ngō le sa o lo ainga. A whisili mai la o whea te sau e li su foina. O au o te sau mai le nu o tau walunga. E le au ainga o a purupuru. Walavanga me ka o koe lo whasinga manga. O na malama mai role o se tasi o lo whasiringia. O le whasinga manga le na. O se a inga e patino ia te oe, patino I stangata. Ia, le lala amatu sa o le whaamatalanga o au te sau mai sa anap. Ia,
ta watu le ngo le matai ia pe watu ai mal tamam tina ia o le fasino manga le na o le sio manga o lo o felautoa ia fina ngalo fo i le sao ma le sao o le taunga o le upu e whaapea mai manato isi e le longo le lei pe a le upu pe a sauna o le sio manga o nei pe ua whaataua nga i nisi vaenga e mawai upu ia ai pe e whaapea mai le manato nisi fo i o le au whai mawhau o le tatu ngangana Samoa e te tau na whaapea le la whonga o le upu le sio mianga o mea o lo sio mia ai lo tātou loto i whale. Ia, a whapea nei la o lo tātou nu. O a mea o lo sio mia ai lo tātou nu. Ia, o se mea o lo li o ai. Pe o se mea o lo o iai ni mea tāua ma ni mea lelei o li o ai. Ia, e ale na Helen, e le o tau mawasef so swani e ono pupula ai upu ia ma malama ma iei lo finangalo. Ia atonu e le to e tau whaateleina fo inisi upo la ngangana wai o lava fo i lo silafia i winga o mea. Ai whaaftai mo le whaafisil mai. Sifuru le 5 minute te ainele tu laiwa. Ia. Watu fo i se tātou peselea ia se i sui e fo i lau tau whaafonga.
ona toe whamai le vai. Wana o au upu, o te tō manga ia. A-o, a-ao, pai mai a sei barua. A-ta-te te a, ua-o lai loa. Te ali ia a ve se te ni, te leiloa i, na le matui tui tinga. Tinga o le alofa na te sai lua ina. Te leiloa ina le alofa e anangata. Ana le se anoa oe o te le lailo. Tulo loto au long fina ngano. Te leiloa ina le matui tui tinga. Tinga o le alofa na te sai lua ina. Te leiloa ina le alofa e anangata. Ana le se anoa oe o te le lailo. Tulo loto au long fina ngano. Te leiloa ina le alofa e anangata. Ana le se anoa oe o te le lailo. Whawhiawhianga matango fie. Le punia lava e pe o nou tō whawhonga mai ai i le ni vaenga o le whaawawina pea o le tiute a siwhonga o le tae whau malana au unanga walo tō pa ia malu tō malu. Le whinangalo Nikola Ulu. Ta te fia mara malama i le vai lea e tā ua o le vai lepa a o sona fo i talaanga o lo nuu chief alo fatu mo le isi sa afia le fai oa. O le winga o le manatu niko po o le vai tutonu o lo fianga. Po o le ia wa o le lou le te whaonga ina mai. O le vai lepa. A o sona fo i talaanga o lo nuu chief alo fatu. Pei tau ilili o le awhalea o tupu i vao sa te tau le tua oi o le o ngā sami o i le vao sa te paiteama tufu ta foe tua oi mawhalea lupo. Ana kose o te fia fisoswani atu i le whaafisili le au winga i le whaasinomanga. Whaaftaiswa e foina o lo mana malama i le whaonga ina po le winga o le upu whaasinomanga. For example, o a umalo a inga. Malo extended family. E li o i to tonu o le segmentation lea o le mea a toa po le ainga e tasi. A tele segments e to tonu o lo ainga e awhi ai whanau me to tino whanua o mea lele e tausi ai lo ainga o le autu lea le nā o le tau lea whaasino manga malo whaaro lava o oe malo ainga. Ia, malo fisoswani i lau fionga ana, whaaftai telea a tono le ae whaafonga mai Helen. Ia o le isi le maenga o le fisoswani. O ina tonu ae whaasino tonu i le upu. O vaenga umafo ina whaamana malama ina i le upu. Ia, le ala ua tele i a fisoswani maua i la tātou porkalame ma le tātou ala whanga i le neipo. Ia, a tonu la o le alena o inei, ia ma e fo i sa fisili, ia a o le sila fia fo i lau telenga o lo tātou au poto i le neipo. Ia tūlanga e pi ona fisoswani mai ana,
ia a se tau mwhai vai atu fo ili te meo mawai. E luala ia pine wha mau ia tala ia tupunga mai loutou wha ai tū pei, tapa fua e lo suafa e leo se tuli ua vale le whaafonga anga. E le ngatala o le tolo e pei e whita i alo whanga ma whaatautainga fo ia la ai ngā tautai i le ngātai whale o loutou wha ai tū. Ia a o le fo i lai te tau waile a whaalongoa tupu i vāo tō whio angai. O lona wingala, ia e ui aina ese wha sino manga o mau ia, i le a whaalongo, ma le no fuanga e toa maadi ai fo launga, ma so ai fo launga. Ngā pāti ai, ma toa maadi ai. Ia a o le ai tupunga mai i le wha sino manga e tasi. O lona winga, o ia i tutono o le ala taua, o wha sino mai ai nei mau. Ewi na tasi le upu e tupunga mai ai. Ia, ai pia o na avatu se wha amatalanga. A wai pe se ila e o mai le taimile nei. E le o toe ali mai le me o le afa whaalongo. Ia a o a foi ni mau e ono lango ina te le aile vaenga. Ia pe a fai o le apo e pe o na mau le amatanga o le upu. O le apo ina e lima ina ia. Whaasau ina. Ni sopo po ni fai ngā malanga. Ia a o le tūla i le ngā tai whale ma a lo whanga. Ia e te nani whaatautai ngā le ai ngā tautai. Ia e te aloa la le tolo lea. Ia o na mapu lo lea. Mai le sou. Ngā pātia ai le tino i le e lingo foe. Ia se wa aina i le oa o nei maue. E la langa i foe. Ia a o le aunga e tasi. O se upu e momoli mai le nganga whaafitai ina ua tuanai ia ni whita ma ni whaingata ia o ni tauata inga sa whaatino ai se ngā luenga. Ai whaafitai tele ai i le lango mai fo i la fionga i le suafa e tu sai o le whaatalitanu nuanga fo i ia e le manatu. O le a nga i pēla ia ma tā maulo i whina ngalo. Le awalani toi manatuane se si o le motu le o le ainga i le taile. Le anga e peia ona o whai atu le amatanga. Na o whai tawina le aranga upo e whape mai. O le mea sili o le o te aitua polima marona sou. Ai e whaula i lau whaalongo wane lau tau whaafonga anga le whaapopo iau le upu le o le sou. Ia ai e peia o le mea sa masani ai le po ina o le whaalongo i upo le atunu. Ia whaafitai o le mea sili o le o te aitua polima. Ia ina nei se foi la lau whai tau atu. Ia ai o lo o anga i manato le na mayar komeni anga i sou ai o le tolo le vāo puava ma analenga. Ono o au sa whea ngai ai le amo sa o sa vau ma whionga ia ai ono manatanga loa. O le upu whaasino manga identity. O le winga tonu lea o so o se tangata soifua. E lena o sa moa. So o se tangata soifua lava. E ieilo na whaasino manga. Pe tilo lama i le aunga o le fesili. Malo. Ia. Se itanga ila ele tele o mea alofa le atu o tātou maua ili nipo. Ia tono le na fo ila ua whaamalia ina le fesili a le tamaitai o Helen ina ua te tala mai a ta ui tau maua le pa ia o le au mafuta ili nipo. Ia ele manatu. Ia ona ua leo te umi se tātou taimi.
e leo toe a toa fo isa tātou se furu a 5 minute e lo mātau atu toe whā ma ni nai se kone o lo minute ma nai se kone o lo tutoi. O le tātou mawhitanga i le ni pō. Ia ona ia ile o le manatu ia o le mutaanga fo le nā o le tautua so i fuina e tēnane fo o le sunga ia tēni le ni pō. E le tautua ina o lo tau pa ia Samoa. E le i titiale nganga whaaftai. Tu sai fo i o lo tau lango mai. E le ngata o lo tātou mawhitanga. Ia le whae hau toi te tala mai a lau tau ta ui teu mau. Ua momoli mai le tō whaa. Ia a o le wha au tau tanga foi. Te tala mai fina ngalo ia te utau au ngā whaapae, me tau sala o le tātou mawhitanga. Ia me se foi o tua whaafine maa tutua se tu rou o tau pa ia malu tau mamaru. Ua tau tua whaafine ina ai o tau ta mai tai o lea tunu. Ia e le iti te leanga o whaaftai o na o lea o loa tā ua o manatu e wha o Sofia i e lea tua o tau fina ngalo tātou te whaasoa i ai tū maanga o le tātua tunu. Mo le tuele nganga whaaftai. Mai ele manatu. Ia o le a tātou longo atu. Ina ia toi lau tele se whaasavaringa o le whaamana mala maina o tātou tūma mā tātou wanga. Ia i fo i o lo o ngā lala ma fia tau ma mafa i le mala malama. I mea o tātou tūma, tātou wanga nuu. Ai whaamalu lua tu foi. Pe a whai ua ia ise upua so i fuina ma le si ufonga le tai o fōmala na ua unanga. Ia ina ne mea ne ua vāi le fonga wa. Ia ma a whaina ise fina ngalu. Ona whapea tua i leo se upu ia. Whaatō wha malie. Whautanga malie. Ia i se wha le tonu a o se le ufo i o lo tau fina ngalo i so mātou whatamala ma se leu. Talo sanga ina ai lo tau whautau tanga ma lo tau tō wha. Ia e maanga loai se wha le tonu o le nepo ma sa mātou tau ma whai atu. Ai le uma le whai aso le ali. Ia te talo pea. Ia ina ia alofangia lo mātou vai. Ia ina ia maua se mātou wanga tonu. Ia momoli atu awa la tātou parwhenga i le aso ma le aso e la mātou o nanga. Le whae unga o le nei vai aso i ona whi au mga luenga. Ia, anga le leile atua wha malolo ina ni mawhitianga ma ni tōtunga o whenga iai. Ia i le whi tau whaiva sa wholau mai e le amatanga o le nei vai aso o le a mau atu. Ai te wina e le atua whinangalo. Ia, i le tapena ina mo le sapati i lo tau tūrangi i le aso a tai au. E o lo a fio pe il tātua tunu i Samoa ma Australia ma New Zealand. Ina ia maua se aso sa silion wha manui ina. Ia i tamau a inga whaleanganga. E tapena ai la tātua wholaunga. Ia awala tātua whaatalitali mo le pepe o Christmas. E tenane fo i o aso o lo totoe o le masina muli o le nei tau sanga. Ia whapena fo i le nei tūrangi. Ia, i le whae unga o le nei vai aso i fuanga marawa singa o lo la vasi i ai o tō whinangalo pa i au Samoa o lo a whiumpapa au i le nei atunu. Ia, maua pea lo tau mawhanawhana. Ia, me alofa whaasoa mai o le tua e toa malie ai. Ia a o toeanga i ngai fo i lunga whai numera i la tau o pēsia i le COVID-19 sifur mariva. Ia mai la tau fo i ua whano soifua. E le o whaititia whai numera o tangata maa ua i le wha mai. Ia mai e o maliliu i le ni atunu. Tātou tau whai te talo i le tua. Ia ina ia maua umai tātou le nganga o le wha e tete. Ia mise ina ia soi pui alama e tangata ia lona ola. Ia i tūlanga ua umana wa oina mai ei tātou le soifua malolo ina. Ia tātou te tau siusi ai. Ia i le pui ina o i tātou. A o tātou mana waina ai. Ia le vai lusi. Ia o lo fe avea i solo i le ea.
ia ilunga e o le nei tunu ma tutonu o le nei tunu ma o foi se asusa e le lumanai ia ma fa solo atu ia tai au mai lua ia ilanga le le o le tua manu ia fainga mala o longa i le nei po o lau tau o ona ne o soi foi na set so so ia soi foi ia pa ia manu ia lava le po Our newborn king to see, bam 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 bam. Our finest gift we bring, bam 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 bam. To lay before a king, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. So to honor him, bam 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 bam. When we come, here be soon, bam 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 bam. I am a poor boy too, bam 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 bam. I have no gift to bring, bam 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 bam. That's gift to give loving, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. Shall I play for you, bam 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 bam, on my drum? Weary now, bam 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 bam. The ox and lamb get time, bam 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 bam. I play my drum for them, bam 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 bam. I play my best for them, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. When you smile at me, bam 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 bam. Hear my drum. Come, they told, bam bam bam.